Биһи билэбит. Онон мин онно иккитэ хаста сылдьаммын оҕо сааспыттан билэр ипподром. Онон бу бүгүн кэлэммит олох астына олоробут. Барыта олох ипподром аатыгар эппиэттиир гына тутуллубут трибуналаах. Онон бу конюшня олох билигин аныгы кэмҥэ эппиэттиир булан турар. Онон бу көрөөччүлэр баар таххаҥҥыт ити аттар хаама сылдьалар паардак диэн баар буолар. Онно бу сүүрэ такаары сылдьар сылгылар хайаан да бэйэлэрин хаамтараннар дьоҥҥо көрдөрүөхтээхтэр диэн. Онтон мин көрдөхпүнэ бу алаадьы курдук оҥоһуулаах Бэрдьистээх ипподромуттан үчүгэй үрдүүлэри биһиэхэ бүгүн бэлэхтиэҕэ. Оттон бу Роман эппитэ курдук 2010 сыллаахха аан маҥнай олоҥхо ыһыаҕар бу ипподром бэлэмнэммитэ. Онно сүүрэр суола тан алта эттэр эмиэтэ кэтиттээх буоллаҕына бу Манчаары оонньуутугар Оргкомитет Бэрдигэстээх нэһилиэгин дьаһалтата онуттан сүрүннээн улуус Горнай улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениета үлэлээһининэн 22 миэтэрэ кэтиттээх суол оҥоһулунна, икки өттүттэн күрүөлээх, онуттан 1 тыһыынча олорор трибуналаах. Ону таһынан сүүрдээччилэр, хамаандалар аттар кэлэн түһэр икки конюшня тутулунна. Онуттан бу хамаандалар бары кэлэн инники конюшняны көрбүттэрэ, онуттан хаамый сэҥээрбиттэрэ диэн паарда үчүгэй баай эбит, улахан эбит, аттар сүүрэ таххалларыгар бэлэмнэлэригэр үчүгэй условия тэриллибит. Онуттан бу суол оҥоһуутугар мин биири бэлиэтиэм этэ, бу Горнай улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениета бу кини халайааччыта Валерий Николаевич Дьяконов олус туруорсан бу ыйы быһа үлэлэсиһэн манна техника боотун үлэлэтэн бу баара уоҕа 6-7 метрлээх почти кырыс эрэтэ буоллаҕа дии уруккутаттан кырдьык эттэххэ сүрдээх үчүгэй олох бу билигин уолаттар бары сэҥээрдилэр бэт көнө суол ононтон бүгүн биһи интэриэһинэй уонна олох интэриэһинэй хатыһыылаах сүүрүүлэри да сүүрүүлэри көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Тан Роман, бу кырастык кылгастык дистанцияларбытынан аттарбытын билсиһиннэриэххэ да бастакы сүүрүүгэ кимнээх сүүрэллэрий? Оттон бу биһиэхэ быйыл биир урдата диэн 11 хамаанда буолла, онтон стартовый боксаҕа 10 ат батар диэн, ол иһин буоллаҕына тэрийээччилэр быһаарбыттарынан икки сүүрдүү буолар. Хэп, холобур бу манна 11 аттан бастакы алтата алта хамаанда түһэллэр, онтон бу дистанцияҕа иккис забегка диэн буолар муччалы тэххэ биэс ат түһэр. Онон бу бастакы үһүйдүүгэ 1600-ка барыахтара, манна хаха иһэр төрөөбүт ыраас хааннаах ылгылар, манна Сардаҥа диэн Нам улууһун ылгыта үһүрүөҕэ, ону тэҥэ Little Light бу Ньурбаттан кэлэ сылдьар, Black Greg бу биһиги Горнай улууспут эрэлэ, Кыдаана Сунтаартан кэлэ сылдьар, Фаина Өлүөхүмэ улууһа уонна Бу Виннер Хаҥаластан. Бу алта ат түһэллэр, онтон кинилэр бүппүттэрин кэннэ икки сүрдүгэ 1600-ка олото биир курукка түһүөхтэрэ. Атланта бу Мэҥэ Хаҥалас эрэлэ, Төлөн дьэн Чурапчыттан эмиэ биир биллэр сүүрүү кылгы, нумизматик диэн бу аҕыйах хонуктааҕыта буолбут дерби бирииһин кыайыылааҕа, кини Үөһэ Бүлүү кылгыта, онтон Тааттаттан кэлэ сылдьар биһиэхэ ассамблея уонна бэсиһинэн сүүрүөҕэ Night Shot диэн бу Амма улууһун сүүрдээччитэ сүүрүүгэ. Онтон бу кылгастык кэпсиир буоллахха 1600 онтон ыраас хааннаах кэлии сылгылар, ол ата Хоҕурууттан, Россияттан кэлбит сылгылар барыахтара. Манна эмиэ алта бастакы иһэр киирдилэр Хэрэбиэй түмүгүнэн суфражистка диэн биэ Диллинджер диэн эмиэ бу быйыл хаҥа кэлэ сылдьар ыраас хааннаах атыыр сылгы Борисоглебс диэн бу Горнай улууһун эмиэ биир сүүрүгэ буолар. Онтон Байсаар Барс диэн эмиэ бу былырыын кэлэн сүүрэ бу быйыл биирдэ сүүрэ сырытта уонна бу кини кэнтэн бэһис нүмеринэн сурулла сылдьар Мистер диэн бу хаҥаластар Өлүөхүмэлэр аттара. Онтон буолар Совет Серф диэн бу Хаҥалас аты кэллэ. Бу эмиэ былырыын кэлбитэ уонна бу түөрт хаастаах эмиэ биир эрэллээх аппыт. Биһи булаттан тэҥ кытаанах киисини күүтүөт. Манна олох чаҕылхай фавориттары киһи улахан баһаарбат. Онтон бу тыһынчал төһүс кэмиэ ыраас хааннаах кэлии сылгыларга икки сүүрдүгү хүрүөхтэрэ дьэ бу хаамай ааттаах хааннаах сылгыларбыт диэххэ дуу. Блэк Джеттин бу аҕыйах хонуктааҕыта Ил Дархан бирииһигэр иккис бириистээх миэстэни тиксибитэ. Мейн Кониканы кыраннан хаалан. Онтон Ютон Барсин бу Чурапчы улууһун быһымаҕата күүскэ киисэһэрдэр. Онтон дьэ Кивит кэлиэҕэ үөһэ бүлүүлэр эмиэ түргэн атахтаах ылгылара уонна Голдфар Тааттаттан уонна Леди Левинсон диэн бу ыраас хааннаахтарга киирэн бэйэтин боруобуна көрүөҕэ. Кини буолла маннааҕы төрүөх ылбыт. Ити бастакы сүүрүктэр Бу бастакы киһүүрүүнү кылгастык кэпсиир буоллахха. Онтон бу кэпсээн иһиэхпит. Саха сирин төрөөбүт сылгылартан үс тыһыынча күүс метр барар. Маннаттан бэйэбит төрүөхтэрбит буоллаҕа дии. Оны билсиһиннэр эрэ. 3 тыһыынча күүс диэн бу биир хаамы ыарахан дистанция буоллар, икки курукка бараллар, ол киргиир ким Өр тыыннаах, тулуурдаах ол бастакы миэстэҕэ кэлээччи. Манна болоттон Сириус диэн хылгы хүрүөҕэ бу Франциско Гойо оҕото. Иккиһинэн Марокко диэн биһи уруккаттан билэр сылгыбыт урукку аата Барокко диэнтэ. Онтон үһүс нүмерин хурулла сылдьар Star Trek горнайдар сылгылара Боливар диэн Сунтаартан кэлэ сылдьар бу Бабар диэн биир улахан биллэр атыырбыт оҕото. Уонна Өлүөхүмэлэр бу Хабиб диэн ааттаах боцман оҕотун аҕала сылдьаллар. Уонна алтыһынан бу былырыыҥҥы дерби кыайыылааҕа Хаҥаластар эрэллэрэ Түмэн диэн түһүөхтээх. Бу алта аат биир сүрдүүгэ кытталлар. Онтон 3 202 сүрдүүтүгэр дьэ барыахтара Мэҥэ Хаҥалас биир хаамай биллэр һылгыта Дримшот диэн тумана тас көрүҥүнэн да олох барыларыттан үчүгэй диэххэ сөп буолуо дуу. Онтон кинигэнтэн Арылхан диэн бу 3 200-кэ эмиэ аҕыйах хонуктааҕыта Үс Хатыҥ ипподромугар чалхайдык бастаан кэлбит атыыр барыаҕа. Арабыычыстыба бирииһин хаһаайына буолар. Чалхай Онтон дьэ бу үөһэ бүлүттэн Golden Ас диэн бу ааспыкка дьэ кимиэхэ эрэ соһунар соһуччу соҕус буолуон то кимиэхэ эрэ бу эрэллээхтик үһүс миэстэҕэ таххан эмиэ үчүгэй күүһэ дьарылгыны ааттыыбыт. Арабика диэн Тааттаттан эмиэ элбэхтик үһүрбүт Кремлин Стар оҕото уонна Гой Наппин аммалар бу эмиэ биир Франциско Гой оҕотун иитэннэр таһаараннар билигин эмиэ үчүгэйдик күүһэ дьарылгы диэххэ. Чэ бу маннык үстүһүнчэ күүскэ бу балар 11 ат икки сүүрдүүнэн арахсаннар сүүрэ сүүрдэргэ Күндү телевизор көрөөччүлэр, онтон билигин була хотору сүүрүүбүт саҕаланыы, онтон түргэн оҥостук бу 4 сүүскэ сүүрүөхтэрэ эмиэ 11 ат, ол курдук Кустук Нам хамаандатыттан, Сиэрикэ Ньурба хамаандатыттан, Ыйдаҥа Горнай улууһуттан, Кырбый Хунтаар улууһуттан, Дьулуур Өлүөхүмэ улууһуттан, Кэскил Хаҥалас улууһуттан хэттиһинэн хэттис тугунан атынан барыаҕа. Барыаҕа диэн буолбатах, бу 11 ат суруйтардаҕа дии, тук икки дистанцияҕа сүүрэллэр буолла. Онон Кылбар Мэҥэ Хаҥаластан хамаандатын аатын көмүскүөҕэ, Бэлэх Чурапчы улууһун чиэһин көмүскүүр Сүүтүк Үөһээ Бүлүү улууһа, Дьүккүөр Таатта улууһа уонна 11-иһинэн Хурулла сылдьар Сарыал Амма улууһа. Дьэ оттон бүтэһик бүгүн күннэ бүтэһик сүүрүбүт 2 4 Саамай кэтэһиилээх. Саамай кэтэһиилээх 2 400 миэтэрэ буолуоҕа манна 10 ат киирбит. Онон бары онон бииргэ барыахтаахтар. Ол курдук бастакынан Элизиум, Ньурба улууһа, Мейн Конек, Чурапчы, Эрбен Барс, Горнай улууһа, Джонни Барс, Таатта улууһа, Магриб, Мэҥэ Хаҥалас, Бумеранг, Үөһээ Бүлүү, Конкистадор, Хунтар, Шторм Барс, Нам, Свидетель Барс, Амма уонна Страйкбол. Ити иккитинчи өттө. Онтон биһиэхэ туохха сүүрэр суолга бастакы аат, бастакы дистанция, бастакы заезд. Бастакы хүндүү тыһынчал түһүскэ. Тыһынчал түһүскэ таҕыстылар. Бу көрөбүт. Иккис нүөмэрдээх Little Light көрөҕүт. 2016-лаахха төрөөбүт Ньурба хамаандата. Дьэ бу үһүс нүөмэрдээх Black Greg Горнай улууһун ата. Манаттан көрөөччүлэргэ тиэххэ наада, күөх экранынан көрөөччүлэргэ бу жокейдар камзолларын бэлиэтээн көрүөхтэн наада. Уонна үһүс нүөмэрин таһынан бу кини маҕан камзоллаах уонна үс сулустаах Виталий Петров олорор. Да, маастар жокей сүүрдээччи Виталий Петров былырыын 2 тыһыынча 20 сыллаахха Ил Дархан бирииһин Броки барсынан кыайбыта. Быйыл буоллаҕына бу горнайдар хаһаайыттар чиэстэринде көмүскүө диэн бу тренерин кытта Эдуард Варламовтыын иккиэн бастакы түһүмэхтэригэр таххан иһэллэр. Биһи көрөбүт, Эдуард олох билбит курдук илиитин өрө көтөҕөр, баҕарабыт уолаттарга ситиһиини. Табии салкаан иһэбит. Манна төрдүс нүөмэр үһүс бастакы дистанцияҕа устунаттан бараллар. Алта сылгы? Алта сылгы, ол курдук Сардаҥа Нам улууһуттан иккис нүөмэринэн барыаҕа Little Light Ньурба. Бу бэһис нүөмэрдээх бу виннер диэн алтыс нүөмэрдээх бу виннер көстөн ааста. Бу билигин бары алты буоланнар бу трибуна нер хаамтара сылдьаллар. Бу манна хайаан даҕаны традиция улахан ипподромнартан хаҕалаан Англияттан хаҕалаан баха хайырыгар хайаан даҕаны сүүрэ таххаара сылгылар бастаан дьоҥҥо көстөөн хайдах быһыылаах бэлэмнэрин көрдөрөллөр. Манна дьоттон ким уксааччы манна баран көрөннөр баар уксуохтарын сөп буолуо. Сөп онтон биһи көрөөччүлэр үксүн улуустарынан ыдьалар буолтахтар бат михута. Билигин ат сүүрүтүн фанаттара, сэҥээрээччилэр бары күөх экраҥҥа олороллоро буолуо. Тан бассаап кэмигэр бассаабынан да уксаллар буоллаҕа дии. Тэр старт машина. Старт машинаны биһи Горнай улууһун биир олох биллэр рационализатора Захар Павлов оҥорон турар. Олус үчүгэй гына. Оҥорбута бу 2010 сыллаахха бу ипподром бастаан тутулларыгар сэттэ боксалааххын оҥорбута. Үрдээҕин бөҕө уонна кырдьык бу 10 сылы быһа туох да улахан ремонт ыытыллыбакка үлэлээн кэллэ. Быйыл буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатын министерствота үбүлээн үс боксаны эбии оҥорон бу улахан сүүрүгэ эппиэттиир 10 боксалаах старт машина бу бүгүн бастакы боруобата буолар буоллаҕа дии. Ата бу Захар Павлов бу бэҕэһээ этэ да бэйэтин автопаркатын Гранд сүүйэн презентациялаабыт аһыллыыта буолбут. Оннуттан көрөөччүлэр эмиэ Инстаграм нөҥүө интернекка даҕаны ол автопарканы көрөҥүт мэдьиистээх ыалдьыттыы кэлиэххин сөп. Бэйэтэ туспа туризм хайысхата диэххэ сөп. Дьэ бу аттарбыт киирээри бэлэмнэ сылдьаллар. Алта бастакы боксаттан хаалан алтыска ыла түһүөхтэрэ. Ол ата Сорохтор этэллэринэн бастыгыттан түһэргэ эмиэ ыарахаттардаах, туорайга киириигэ эмиэ охсуулаах буолан хэпчииллэр. Онтон атыттар буолла кытыыга алтыһынан барар, тэйиччиттэн барар эмиэ холобур алта халгы тэҥҥэ бардахтарына эн инники күөҥҥэ таххарыҥ балачча ыарахаттардаах буолар дииллэр. Онтон бу манна хаамай быһый атахтааҕынан биһиэхэ биллэр диэххэ сөп буолуо. Оттон бу Little Light диэн олох алдьархай үрдүк скоростаах бастакы миэтэрэттэн инники күөҥҥэ таххааччы дии. Онтон бу биир куруукка хайдах кэлэллэрин биһиги саарбаҕалыыбыт эрэ, бу кэтэһэбит. Дьарааттар киирэн эрэллэр, тыһыынча үс миэтэрэ. Дьэ бастакы сүүрүү хаһама долгутуулаах сүүрдээччилэрбитигэр даҕаны долгутуулаах буолуохтаах. Төһө даҕаныттан уолаттар элбэх сүүрүүнү ааспыттарын үрдүнэн дьарааттар түстүлэр! Дьэ Рома! Аттар түстүлэр, дьэ бу бастаан бile грек такы курдук буолла, ол гынан баран кинигэ тэҥҥэ бары олох уопсан иһэллэр. Ким да улаханнык ытыан баҕарбат. Дьэ, уонна бу биһиэхэ били грек уонна бу сардаҥа диэн сылгыныттан улахан фанаттар диэххэ дуу сэҥээрэ көрөллөр. Күөх камзоллаах инники таххыан баҕарар сардаҥа ти кыратык чорбойду. Үс буоланна тэҥҥэ иһэлэр, сардаҥа иһэр. Ити кискэ кыдаана сылдьар, уонна төтү Ньурбата үһүскэ олорсо сылдьар. Били грек горнайдар эрэллэрэ төрдүһүнэн тэйиччи да буоллар киирсэн иһэр. Онто билин Дистанциябыт өссө уһун аҕыйах метр бардылар. Ити туорайбытын ааһан эрэллэр. Дьэ, Блэгрек киирэн эрэр. Бити бастакы бөлөххө. Это бу ипподром суола бэт сүөтэ оҥоһулуп була аттар сүүрэллэрэ хадара түргэн оҕустар да. Дорожканы тон бу суолу чэпчэки диэн ааттыыллар. Бу билигин ат сүүрдээччилэри даҕаны уонна бу фанаттар даҕаны. Бу сардаҥа тэппит атаҕын кубулбакка темпатын тутан иһэр. Кинигэнтэн бу чугаһаабыт киниэхэ Black Грек уонна те Ньурба ата биһиэхэ там Little Light үһүскэ олоссо сылдьар. Онто билигин финишка таккыы буолуоҕа манна тыын ылларыыта уонна хаамай финишка күскөллөөбүт ылгы кыайан таккыга диэн. Хардаҥа оттон Black Гректан өссө икки корпус курдук тэйэн биэрдэ. Хардаҥа бастакы очкону аҕаларга эрэ оо дьэ охтон хааллыбыт. Black Грек кстати түбэлтэ түмүгэр бастакылаан иһэр. Black Грек бастакы эрэллээхтик иһэр. Кини кэнниттэн Little Light финишка чугаһаата. Жакей Виталий Петров кыратык таһайан күркэтэн биэрэр үтүнү. Дьэ уонна бу үрдүү кыайыылааҕа Black Грек иккиһинэн кэллэ. Little Light Кыыдаана сүүһүнэн кэллэ. Бовиннер быт Бэсиһинэн түмүктээн эрэр. Фаина. Фаина кэллэ. Тоте биир туурайга такыга карата бүтүрүөн биир фавориппыт. Хардаҥа Чуобатык баран иһэн бүтүрүөн таас сүүрүтэ ат сүүрүтэ буоллаҕа дии. Хин биир инник түгэннэр үөскээччилэр. Да главное аппыт этэҥҥэ буоллар уна сүрдээччи этэҥҥэ буоллар таһын сүрдүбүтүн билин халҕаан иһэхпит. Тан Блэк сүрдээччи Виталий Петров үүдүтүнэн билигин бу туох чаһанаатын. Ото Блэк Грек бу бастакы такыыга миэстэтин булла диэх Канада ыраах хаалбата онтон дьэ аттары кырдык ыыта түһэн баран бэйэтин атын тыыннарда диэх Канада. Туурайга такыыга уонна утары көнөҕө тыын ылан баран бүтэһик туурайга дьэ күүстээхтик киирэн сардаҥаны ыга сатаата, ол сардаҥа кытык тэйэ түһэн баты охтон хаалла дии. Ата эмиэр маастар сүрдээччи маастар сүрдээччи буоллаҕа дии. Кылгытын кытта билсэн уонна дистанцияны хөпкө араҥалаан бу Виталий Петров биһин ниибитинэн трибунанан кэллэ уонна бастакы кыайынаттан. Балаһанньабытынан икки заезд буолла. Ол иһин билин Талип Петров бу Манчаары ойнутун кыайылаах пока диир кыахпыт суох. Ол гынан бу сүүрүкэнтэн кини миэстэ иһин тиксэргэ очко ахсытыгар очко ахсытыгартан уже үрдүкү миэстэ ыллаҕа дии. Да, бу кэнтэн иккис заездпытыгар биэс ат барыаҕа Атланта, Төлөн, нумизматик, ассамблея уонна найсот. Манна ордук иккис заезд аттара будан түргэн оҕус курдуктан түргэн буолуодаттан инники улахан ситиһиини ситиспит сылгылар буоллаҕа дии. Дьэ бу көрөбүт, хаталааһыны көрөҕүт, билэгирек хайдах курдук киирэн бастаан кими ааспыта ити Little Light-ты оо бу сардаҥа олох хадара Тэнник үрдүгэ булааччыттан Жакей уонна Ханы Чайылбакка Билэгирек Виталий Петров сүүрдэн иһэр бүгүҥҥү күҥҥэ бастакы кыайыылаах аппыт. Тренера Эдуард Варламов. Там бу Эдуард Варламов бастаан быйыл куоракка ыытыллыбыт били отборочнай сүүрүүлэргэ аттара хадара мөттөх оҕус этилэр. Онтон Ил Дархан бирииһэр кэлэн бараннар икки ата миэстэҕэ тиксибиттэрэ. Онон хадара Манчаарыга эбиллэр, Манчаарыга эбиллэр чинчилэрэ баар этэ. Онтон бу көрдөрдө. Онтон бу Little Light эмиэ бу түргэн атахтааҕынан биллэр сылгыбыт это эмиэ бэйэтин үчүгэйдик көрдөрдө диэххэ наада. Кини командатыгар баал аҕалла буолуо. Кини Арджуна диэн бу Аммаҕа Амма аатыттан кэлэн Ил Дархаҥҥа сүүрбүт ат Арджуна тоҕусунан Россия дербиһэ. Россия дербиһэ. Онон үрдүк үрдээх улахан кылаастаах ылгы бу Саха сиригэр кэлэн сүүрбүтэ. Уонна тобоҕото Little Light кэлэн билигин хиппина биһиннибитинэн сүүрдэйи. Дьэ оттон сана үчүгэй сүүрүнү көрдүбүт онно бу халлааммыт даҕаны хадары үчүгэй баа буолла дии. Төрүүн улахан күнэ суох сылгылар сүүрэллэригэр оромно барсар диэххэ. Тыыналларыгар аһаҕас диэххэ наада уонна бу ассыыр да түүн өттүгэр кыра ардах түспүтэ эмиэ холга чэпчэки буолан биэрдэ диэххэ наада батта. Кумахтаах, быыллаах уол эбитэ буоллар манна эккирэтэр сылгыларга балачча ыарахаттар үөскүөхтэрин сөп этэ. Онтон билигин була биһиэхэ улахан быыл көппөт. Көрөөччүлэргэ, трибунаҕа олорооччуларга оттон уонна улахан обзор диэхэ нууччалыы барыта буолуох ытыс үрдүөр курдук көрөн олороллор. Ото биһиэнэ бүгүн команднай сүүрүү Манчаары туга зачетугар киирэр. Онон Команднай интерес эмиэ баар. Бу ааспыт үөһэ Бүлүүгэ ыытыллыбыт сүүрүүгэ Чурапчы командата бастакы миэстэни ылбыта команднайга. Иккис миэстэҕэ Нам командата таххыбыта уонна үһүс миэстэҕэ олохтоохтор Үөһэ Бүлүүлэр. Онон бу билигин бу командаларта биһиэхэ фавориттар курдук биһи көрөр буоллахпыт дии. Онон көрдүм Нам командата кыл мүччү улан хааллантан Үөһэ Бүлүү һылгыта уонна Чурапчы һылгыта бу кэнниттэн сүүрүөхтэрэ иккис заездка. Онтон уопсай хамаанда таһаарарга, конечно, ол сүүрүү улахан оруолу оонньуохтаах. 11 очколанан хаалла дии. Онтон эмиэ охсуулаах буолан эбит. Аха, билигин ол, конечно, команда таһаарыытыгар оккор. Онтон Чурапчылар икки кэнники Манчаары Ньютон кыайылаахтара буолан таххаллар. Нууччалыы тэхэ хитрик буолуо да быйыл? Быйыл да билбэппин тан составтара сүрдээх күүстээх. Көрөҕүн батта. Тыынчал төһүскэ. Кинилэр да. Дэрэ Бастакы кэлбит Блэк бириэмэтэ мүнүүтэ 4 8 үрдээх түргэнник кэллэ. Иккис кэлбит Little Light Ньурба мүнүүтэ биэһин иккиннэн, үсүһүнэн кэллэ Кыыдаана Хунтаар мүнүүтэ биэһин аҕыс күндэ, үсүһүнэн Бовиннер Хаҥалас 2 мүнүүтэ уонна үсүһүнэн төрдүһүнэн Фаина уоннаттан бэсиһинэн Сандаҥа кэллэ. Тан пока билин балаһыанньа ити курдук Осанан сүүрүбүт команднай буолан билигин очко команда киинин ааҕаллар. Онтон биллэн туран Чурапчылар иккитэ кыайбыт команда быйыл хетрикка үлэлииллэр буолла. Тээни тэрин курдук Роман. Онту кэтэһэ дьаллар буолла. Билигин хайаан даҕаны бүтэһик сүүрдүүгэ дылы үчүгэй очко ахсан баран чемпионнары мейн конигилдар бириһин үс төгүллээх кыайыылааҕа үчүгэйдик сүүрэн кэллэҕинэ кинилэр лаппа бастакы да миэстэ киирсэр кыахтаахтар. Онуттан тыһыынчал түһүскэ Ютон бар сүүрэр, кини Ил Дархан бириһигэр призовойга олорбута. Ононтон түөт түргэн сылгы ахсааныгар киирэн турар. Бу быйылгы республика сүүрүк аттарын ортотугар. Онуттан арылханнара бар, үс тыһыынча күүс. Правительство, правительство бириһин хаһайына. Ити де. Биэс аттарыттан үс сылгылара олор бары Ил Дархан бирииһин сүүрүүлэригэр кыайылаах. Чара бу биһиги иннибитигэр 2 сүүрдүү 1600 метрга 2 сүүрдүү сүүрүктэри таххан эрэллэр. Эһиги иннитигэр бэһис нүөмэринэн Найтшот бу Амма командата контролун биһэкка кыһыл уонна крестиктаах Араҕас. Тренера Анатолий Баишев. Найтшот этэр буоллаха быйыл икките сүүрэн иккеннere бастаанандар. Онон бу сүүрүгэ билигин кини фаворит курдук. Бу төрдүс нүөмэр Ассамблея Таатта. Сүүрдээччитэ Бу ассамблея диэн 2016 сыл төрүөх бие, биһиэхэ миэлбэхтэ хүрбүт ситиилэрдээх олга диэххэ наада. Иккис нүөмэр таххан иһэр Төлөн Чурапчы. Чурапчылар төлөннөрө то бу ааспыт күрэхтэһиигэ, сүүрдүүгэ, дербигэ лаппа чөдү хүүрэн миэстэҕэ тиксибитэ. Онон дербигэ миэстэҕэ киирии уже улахан ситиһии буолар буоллаҕа дии батта. Бу манаттан Төлөҥҥө көрүөххэ наада Анатолий Кулишкин диэн биһиги биир биллэр жокейбит олорор. Кини хара камзоллаах уонна ити сулустаах ти араҕас ааххай. Дьэ бу сиэтиллэн иһэллэр ти бастакы нүөмэрдээх Атланта Мэҥэ командата. Онтон инне биллэн туран Егор Конечников олоруохтаах сүүрдээччи бу Хэмэн Гаврильев олорор эбит эдэр уол. Уонна ити кэнники халлаан күөх полоскалаах сүүрдээччилээх хааман иһэр нумизматик быйылгы дербист. Онтон бу үлүгэ биһи нумизматигы фаворит курдук көрөбүт да. Оттон статуһа дьэһдэр булла. Бу аҕай хонтаҕа төһүбүтүн тута сылдьар буолуохтаах. Онон бу биир курукка дьэ тэҥҥэ олох киисэхтэрэ диэн биһирэнэбит буолла. Найт шот да буоллун, төлөн да буоллун, нумизматик, бу Атланта бу эһигин итэрмэ хаҥалас биир эрэлэ сылдьар. Кылгаска биир дистанция олох тэҥҥэ барыхтар диэн. Ким даҕаны бастыгыттан олох чолбойуоҕа. Яра Үөһэ Бүлүү эрэллэрэ нумизматик. Жокей Иннокентьеваны бу эмиэ биир биллэр опыттаах жокейбит быйыл тренер быһыытынан бэйэтин үчүгэйдик көрдөрөйдөрдү. Кини Хевенлистит кытта Ил Дархан бирииһин кыайан тураллар. Оното быйыл кырдьык табыллан бу бастакы сылыгар дерби кыайылааҕа буолла. Тренер быһыытынан уонна сүүрдээччи быһыытынан. Онтон мастер сүүрдээччи тугар званиетыгар биир харды оҥордоҕо дии. Чугаһаан биэрдэҕэ дии. Онтон бу кырдьык үөһэ бүлүүлэри тэххэ бу Манчаары ньуута буолбутун инниттэн буолуон инниттэн үөһэ бүлүүгэ да китинчэ уоһаттаҕа уонна ол кэнниттэн бу китинчэ үһү биир сылгылы үөһэ бүлүүлэр олох чалхады үлэлэр сылдьаллар дии ханаадабат да. Онон биһиги бу горнайдар эмиэ бэйэбит дойдубутугар Манчаараны оҥордубут. Онтон салгыы бу ат ат федерацията ат сүүрдүүтэ биһиэхэ эмиэ улууска үрдүк таһымҥа тахсыа диэтэринэбит. Билигин 11 команда кэлэн кытта сылдьар буоллаҕа дии. Бу 11 команда кытта сылдьара уже тан республикабыт 11 улууһа ат сүүрүүтүгэр болҕомто уурбутун көрдөрөр буоллаҕа дии. Яр аттарбыт тиийдилэр стартарыгар билигин старт машинабыт киириэхтээх. Вот старт машинаттан туһунан кэпсиир буоллахха бу старт машина Захар Павлов бэйэтэ кини 2010 сыллаахха ити Дьокуускайга баар Тааттаттан Каплин диэн бэт бу эмиэ рационализатор оҥорон Дьокуускайга аҕалбытын аҥардас хаартысканан эрэ түһэрэн бэйэтэ уонна дьиэтигэр уруһуйдаан оҥорбута. Онтон сүрүн туга оҥоһуга ол куоракка баар туох старт машина конструкцията буолар. Ол гынан ким Захар Павлов бэйэтэ эбэн бөҕөргөтөн оҥорбута бу 10 сылы быһа олох биир даҕаны улахан ремона суох үлэлээн кэллэ. Быйылыттан көрөҕүт бастакы боруобатын олус олус үчүгэйдик аһарда онуттан ааспыкка тренердэр кэлээдэннэр сэҥээрбиттэрэ бу старт машина кырдьык бөҕө уонна туох эбит диэннэр. Онуттан хорох-хорох улуустар баҕар биһи бу Захар Павловка маннык старт машинаны хакаастыа этибит диэн эппиттэрэ. Мити маарын эппит ханаабын хитерен бирихэн барабын бу Манчаары ньуутугар биир бастыҥ көрүҥүнэн кыдьыгат сүлүүтэ буолар. Биһиги бу Манчаары ньуутун эмблематын бары билэн көрөн олоробут. Көрдөххө Манчаары Баһылай атынан ойутан иһэр. Онон бу хаһан баҕар ат сүлдүүтэ хамаанда, улуус хайдах тэрээһиннээҕин түмсүүлээн көрдөрөр. Аттарбыт киирдилэр. Аттарбыт киирдилэр. Бүтэһик ити нумизматик киирэн эрэр. Билин киирдэ даҕаны хотугу старт бэриллиэҕэ. Кыра долгуйуу баар. Аттар бары чөдүк. Бардылар! Бастыкылаан бастакы миэстэҕэ Найшот барда. Найшот оттон миэстэтин ылыахтаах буолан алтыс да дорожкаттан таҕыстар, бэһис дорожкаттан таҕыстар күүскэ ойон инники миэстэни былдьаатымда. Онон кинини бу күүйэн якка да нумизматик. Атланталар нумизматик. Атланта уонна нумизматик тэҥҥэ баран иһэллэр. Пока олох ким даҕаны чалхайдык тэйбэтэ, бары олох бэйэлэриттэн тутуһан иһэллэр. Билигин ким даҕаны эмискэ ойбоххо тыын ылан холкутук табыллар, сүүрэннэр финишка күскэ ыллыахтар диэн эрэнэбит. Ити Найт Шот көрдөхпүнэ нумизматика ааста. Атланта тутуурдаах бастакы миэстэҕэ иһэр. Утуурайга кииригэттэн эмиэ бэйэтэ чөмөхтөһөн биэрдилэр. Атланта тэйиччи үс корпус курдук иһэр уонна кискэ Найт Шот таҕыста. Нумизматик Найт Шоттан хаалсыбакка үсүһүнэн иһэр уонна дьэ төлөн төлөн киирдэ. Төлөн нумизматика ааста. Үһүскэ таҕыста. Атлантаттан тэппит атаан кубулбакка өссө бастыгынан иһэр. Найт Шот отто бу лаппа чугаһатта диэххэ наада корпус курдук ол гынан баран биэриэн баҕарбат Атланта бу дистанцияҕа оҕотох биэ. Икки биэдэр ассамблея бүтэһик бэһис буолан иһэр. Чэ билигин Туурайга Найтшот күскөллөөн эрэр Жакея кинини ыытан биэрдэ. Найтшот бастыгы миэстэтэ Найтшот бу Жакей хамсатан күүскэ ойон бастакы миэстэ чалхайдык таҕыста. Иккиһинэн Атланта иһэр Жакейы күркөтөн биэрэр хүрдүүнү бастакы миэстэҕэ Найт Шот. Күрдэччитэ Спиридон Тимофеев. Бу Москваттан кэлэн сүүрдэһитэр билигин та Москваҕа үлэлиир. Бастакы миэстэ Найт Шот эрэллээхтик кыайда иккиһинэн Атланта уонна үһүскэ нумизматик тахсыбыт. Нумизматик. Төлөн нумизматик олох Дербиттэн быһа киирсэ сылдьаллар, ону бу бу ырыга дьэ төлөн нумизматика кыайда. Дьэ, үчүгэй интэриэһинэй Үһүс миэстэҕэ тигистэ. Балартан бастаан кэлбит Найшотка билигин Москваҕа бэйэтэ Өр үлэлээтэ, хас да сыл үлэлээтэ. Үлэлии сылдьар Спиридон Тимофеев Букурович. Үрдээҕин кылааһын мастерствотун Эбиллибит Испирдиэн осунан бу кэнники кыһылга киһи бэлиэтиэн сөп сүрдэр мастерствота үрдээх улаатта көрбүт батта хайдах курдук атын тыынылларан пинишка манан манан кэтэһэн баран манаан баран уонна атырыктаата дии олох күүскэ дьэрэ көрөн кэбиһин Таманна Найт-шоту кэпсиир буоллахха бу кини Данк Шот диэн биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн чалхайдык эмиэ биир чалхайдык күүлэһэ дьыбыт сылгы оҕото аҕата Данк Шот уонна Ийэтэ оттон аатырбыт Нарьяна Куо буолар. Онон оттон икки өттүттэн улахан хааннаах, кэтэһиилээх оҕо диэххэ наада. Онон бу Найтшот быйылгы сылга үһүс улахан үрдүгэ кыайыытын хурунна. Уонна Найтшот бу командатыр үчүгэй очко хаалла. Билигин иккис сүүрдүү кыайыылааҕа Найтшот Тренера Баишев Анатолий. Дьэ билин бириэмэтин хайахпыттан уопсай команднай зачету бириэмэннэн ааҕаннар таһаараллар. Онон манна үксүнтэн ат сүүрүүтүгэр кыайыттан эрэ ааҕаччылар. Дьэ Врачи знали, кто за кем. Насчет, насчет Бэйэтэ бу ийэтэ Нарьяна Куо. Бу Нарьяна Куо диэнтэн бэйэтэ бу Саха сирин ат сүүрүүтүн историятыгар киирбит биэ буоллаҕа дии. Кини бэйэтэ сүүрэр кэмигэр мин билэрбинэн иккитэ эрэ хотторбута. Кини бу кэмигэр. Нарьяна Куону ааһан өссө кэлии сылгыларгытта хаста да холонон турар. Батта оннук сүүрбүт сылгы Ол онно хотторбута. Кини манна төрөөбүт сылгылыгар биир да сылгы хотторботоҕо. Нарьяна Куо. Олох дьиҥэ хоҕуруттан кэлбит сылгыны кытта сүүрбэтээти буоллар Нарьяна Куо олох стопроцентно кыайыылаах сүүрдүүтүн карьератын бүтэриэхтээх этэ. Онон Нарьяна Куо бу саха сирин аатырбыт хатастар лидерларын кытта бу именно биэлэри мин ылабын. Олох биир таһымҥа, биир уровеньҥа. Дьэрэ. Дьэрэ бу хатылааһын хатылааһын киирдэ. Бу бастакы атахха диэххэ нумизматик бастакы миэстэни былдьаста. Ол гынан баран Атланта кинини бу ис буровканан диэххэ бастакы миэстэҕэ таҕыста. Манна Найтшот жокейа үрдээччитэ Спиридон Тимофеев үһүс тутан биэрдэ. Бу Атланта иһинниитигэр шахматнай араҕас камзоллаах, халлаан күөх камзоллаах Эмэн Гаврилов үллэһэллэр. Кини бу Биэтин эрдэттэн ыытан бастакы миэстэҕэ баһылаан көһөлөөн иһэр. Ол гынан бу туорайга киирэһиҥэ Night Shot бэйэтин хаамыты биллэр ойутуутун көрдөрөн финишка бу бүтэһик миэтэрэлэргэ 300 миэтэрэ диэххэ хаҕалаан күүскэ үлэлиир. Кини бу маннык үлэлээн бу улахан таһыйбата даҕаны диэххэ бу жокей өйөөн күүскэ үлэлэтэн таҕыста. Бу корой Night Shot хайда фиништиир? Night Shot бу олуга да киэҥинэн чаҕылхай диэххэ. Онтон бу иккискэ биһиэхэ Атланта Мэҥэ Хаҥалас үчүгэй үчүгэй ону диэххэ наада улууһугар бу эмиэ быһаарылаах буолуон сөп. Уонна бу төлөн нумизматигы олох кыл мүччү бүтэһик метрлэргэ аҕыйах метргэ корпус эрэ аҥааралла дии. Бу маннык эмиэ олус наадалаах олус наадалаах кыайыы булар. Нера дьэ насчет бэт үчүгэйдик кыайда. Бу манна насчету эмиэ кэпсиир буоллаххына бэдьимэҕэ бэт такыылаах уонна бэриниилээх үлэлии сылдьар Михаил Емельянов диэн сылгыны көрөр биһи улахан убайбыт баар. Кини дьэ бу найсоту аатырбыт эрэл, сэгэр курдук сылгылары иитэн, төрөтөн, бу тренинг дьилиэргэ биэрэн аатырдыбытан ону бу именно сылгы көрөр уолаттара эмиэ ахтан ылыахха сөп. Итинник Михаил Емельянов курдук үлэлиир Урут Нөмүгүгэ бааллар, билигин Намҥа үлэлээн эрэллэр. Онтон пока бу курдук үлэлиир, Михаил үлэлиир уолаттар бааларын тухары бу найсот курдук сылгылар биһиэхэ мэлдьи баар буолуохтара диэн этиэххэ наада. Бу насчет Роман, ийэтин Нарыйааны куну тугунан эн ханатар диэн Отон Нарыйаананы ханатара диэн бу бүтэһик финишка күскө өллиринэн эмиэ Нарьяна нох бастыгыттан барбат буолар этэ ара сүдү арас арас бу киниэхэ уһунга да кылгаска да окаман финишка чөйдүк лапа чөйдүк күүрэн киирээччи Оточа бу биһин нибитиэр кыйылаакка попонаны кэтэрдэнэлэр бу ат сүдүтүөр биир улахан традиция буолар хайаан да кыйылаакка үрдүгэр бу Манчаары ньутун кыйылааҕа хүүбэ биирис оонньуу кыйылааҕа бэдьистээххэ булбут Манчаары ньутун кыайыылааҕа диэн бу кыһыл уонна бу араҕас золотистай попонаны кэтэрдиэхтэрэ. Бу маннаттан көрдөххө биһиэхэ ити кырдьык икки сүрдүү буолбута эмиэ улахан уратылаах буолан таххар. Бу бастакы сүрдүүгэ кыайбыт Били грек бириэмэтиттэн бу Найтшот бириэмэтэ тупсан биэрдэ, ол иһин кини бастакы миэстэни урунна. Очко билин Найтшот Аммаларга урунна бастакы миэстэ. Онно бу Тыһычал Тойус миэтэрэ манна төрөөбүт сылларга хамаандатыгар бастакы миэстэни биэрдэҕэ дии. Онон бастакы дистанция кэнниттэн Амма хамаандата инники көҥҥө таххар. Инники көҥҥө таҕыста диэбитэ. Нера интириэһинэй. Билинтэн биһи күндү көрөөччүлэр күөх экраҥҥа бастакы дистанция түмүгүн көрдөрүөхпүт. Онтон улаханнык экрантан ыраатыман. Бу кэнниттэн тыынчал төһүскэ дьэ кэлии сүүрүк ылгылар сүүрүөхтээхтэр. Ол курдук били таҕыста бу. Икки сүүрдүү. Икки сүүрдүү. Икки сүүрдүү тыһыынча 600 миэтэрэҕэ бастаан кэллэ Night Shot Амма улууһа мүнүүтэ төдөн төрт күндэ 59 дэһэти. Атланта мэ Хаҥаластан мүнүүтэ төдөн этте хыла хүббэҕис нумизматик сүүһүнэн кэлэн мүнүүтэ төрдөн аҕыс 34 төлөн мүнүүтэ төрдөн аҕыс 6 дэһэти уонна ассамблея Тааттаттан мүнүүтэ 5 уонна 9 дэһэти. Ото биһи маарын эпиппит бу кырдык эфирга сыыһа тиитэххибит төлөн нумизматик киисилэр нумизматик чорбойбут эбит. Камзоллары маарыныр булан бу эфирга экраҥҥа көрүүгэ чуутуратылаах болар. Дьэ бу эһини тиэр попонаны кэтэн Найшот. Киэргэйэн таҕыста. Бастакы хүддүү кыайылаҕа Найтшот. Онуттан эрэли толордо диэххэ наада. Бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх алгы Аммаларга кэлэн элбэх баал даҕаны сүүрдүү кыайан дьэ күндү үһүдэн диэххэ наада. Тон сыл-сорук Мачаарыга турурбута Анатолий Баишев туруоран бу Найшотту дьарыктаан улан дьарыктаата. Онтукутун бу бастакы сыалан бастакы хардыытын оҥордоҕо дии Анатолий Баишев. Анатолий Баишев биһи билэбит республика биир биллэр биир хаамый тутаах тренер отделение буолар халаяччыта тренера онон аммалара киһи хайган эрэ наада. Яра бу сүүрүүбүт кэнниттэн тыһынчал төһүскэ. Тыһынчал төһүскэ аадьы көһүөххэ бу манна биһиги этиллибитин курдук кэлии хаҕыруттан кэлии Россия ипподромнартан кэлэн сүүрэ сылдьар сылгылар түһүөхтэрэ. Манна эмиэттэн икки хүддүү алта Бастакы ат уонна 5 ат түһүөхтэрэ. Манна биһиги үһүс сүүрдүгэ 1006 үһүскэ түһүөхтэрэ суфражистка билин наҕараадалааһын буолуоҕа. Улуус Горнай улууһун баһылыга Никита Андреев кэллэ уонна бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников. Никита Викторович. Үс миэстэ наҕараадаланар Горнай улууһуттан Блэк Грей. Ити икки үрдүү түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ таҕыста, бочуоттаах үһүс миэстэҕэ таҕыста Блэк Грек Горнай улууһун тылгыта. Иккис миэстэҕэ бириэмэтин көрүүнэн таҕыста Мэҥэ Хаҥаластан Биэ Атланта. Уонна бастакы миэстэни ылары ситистэ Амматтан Найт Шот. Дьэ, биһиэхэ да бастакы сүүрүү дистанция, бастакы дистанция диэххэ кыайылаахтары. Дьара Горнай улууһун представителэ. Оннуттан биһи улууспутугар ат сүүрүүтүн өрө көтөҕөр Валерий Ильич Варламов бастакы наҕараадатын тутта. Дьэ, бу Мэҥэ Атланта иккис миэстэ мэдээлэ. Мэҥэ Хаҥаластартан Бостонан ат сүүрүүтүгэр республикаҕа хаамый өрө туппут улуус буолар буоллаҕа дии. Элбэх ылгы иитэр, элбэх хаһаайыстыбалаах улуус диэххэ сөп. Онон бу Анатолий Баишев Амма улууһа өр сыл үлэлэспит түмүктэрэ насчет кыайыыта буолар. Аттан Роман, бу маннык буолуо диэн күтүллүбүтэ да эйиэхэ. Найтшокка бу кыайыытын иһин биэһин тыһыынча биллэр бу сүрдүүгэ кыайбытын иһин. Бу манна күтүллүбүтэ диэххэ сөп Найтшот этэтиллибитин курдук иккитэ кыайа сылдьар быйыл уонна урукку да бу биир курукка биир бастыҥ атахтааҕынан биллэр этэ онон киниттэн күүппүппүт. Уонна бу Атланта бөдөҥ садаҥ диэххэ биэ эмиэ бу улуга киэҥ дьахай кыахтаах ылгы уонна бу биир куругу чөдүк толорон иккис миэстэни ситистэ. Уонна бу Блэк Грек горнайдар бастакы хүдүүнү чөйдө халаатылар үһүс миэстэҕэ олордулар диэххэ сөп. Онуттан бу эһи мэдээллэри өйдөөн көрдүүк буолу кырыһый баҕайы бу Манчаары ньуутугар анаммыт мэдээллэр көмүс олоруулаах араас өҥнөөх мэдээллэр. Дьэ, аны биһи тыһыынча алта үскэ кэлии сылгыларбытыгар. Манна 2017 сыллааҕы сүүрүүнү ханыыр буоллахха, биһиэхэ 1063 миэтэрэҕэ Үөһээ Бүлүүгэ араас инжой кыайан турар. Дьэ, олох онно алдьархай кыахтаах сүрдүүтэ бат. Аха. Кини онно сүрдээн стартан тоҕо түһэн баран мүнүүтэ төрт секунданы кэлэн турар. Иккис миэстэни Амматтан Эсквайр ылбыта. Уонна үһүс миэстэҕэ Үөһээ Бүлүүлэр Анна Балеиннара. Дьэ, интэриэһинэй үчүгэй сүүрүү этэ. Итиннэ олох кырдьык хатыһыылаах сүүрүү этэ. Биһиэхэ да билигин бу тыһыынча үскэ кэлиибитэр икки сайыс буолар буоллаҕа дии. Бастакы үрдүгэ таххан иһэр намнар эрэллэрэ манна кэлэн икки сылын сүүрэ сылдьар суфражистка диэн биэ. Бу манна кырдьык биир курукка кини олох күүстээх түргэн үрдүгү көрдөрөөччү. Суфражистка кини бу маастар-тренер Сергей Игоревич Баайа диир. Манна Исаул сүүрүү диэн баар этэ, кэтэспиппит. Онтон бу суфражистка биир курукка эмиэ күүстээх үрдүнү көрдөрбүт буолан эмиэ бу манна хамаандатын чиэһин көмүскүүргэ бэлэм сылдьар. Суфражистка да быһыйата атахтааҕынан биллэр буолла. Кини дистанцията Бу харахха салтан олох кытта киирситэ дьахай тыҥааһыннаах этэ. Иккиэн тэҥҥэ киирсэннэр дэ. Ол иһинтэн нам хамаандата эрэнэн аҕаллаҕа суфражистканы. Дьэ, аттарбыт таххан эрэллэр сүүрэн ааста Халлаан күөх камзоллаах Байсар Барс Сунтаар хамаандатын ылгыта алтыс нүөмэр ити барда София Совет серф диэн бу Хаҥаластар сүүрүк сылгылара. Уонна Совет серфи кэпсиир буоллахха бу былырыын кэлбит бу түөрт саастаах эмиэ биир күүстээх ылгы. Чэ бу киһинэн биһи көрөбүт Делинджер диэн бу олох аҕыйах хонуктааҕыта кэлбит диэххэ сөп. Аҕыйах ый буолла сүүрэ Делинджер диэн Ньурбалар эрэллэрэ бу ааспыт үрдүгэ эмиэ үчүгэйдик күүрбүтэ, бэйэтин көрдөрбүтэ диэххэ наада. Онон элбэх фанат диэххэ көрөөччү бу Делинджергэ эрэнэһэлэр. Кини биир курукка олох лаппа түргэнник кэлиэ диэн дьоннор күүтэллэр. Тан кылгастык бу сүүрүүгэ кимнээх бараларын билсиһиннэрэр буоллахха, бастакы нүөмэринэн барыаҕа суфражистка, иккис нүөмэринэн. Делинджер ити көрөн аастыбыт Ньурба. Бу биһин битер бэһис нүмердээх мистер көстөн ааста. Бу үһүс нүмеринэн барыаҕа Горнайтан Борисоглеб бу иһиннигитигэр таххан хааман иһэр. Төрдүс нүмеринэн мааҕын халлаан күөх хамзоллаах Хунтаартан Байсар Барс. Бэһис нүмеринэн барыаҕа Мистер Өлүөхүмэ хамаандаттан уонна алтыһынан сүүрүөҕэ София Цев Хаҥалас улууһа. Дьэ бу иһин Борисоглеб диэн бу манна эмиэ икки сылын сүүрэ сылдьар үһүс сыла буолла биир эмиэ биллэр атыыр кини буоллаҕына бу дьиктитэ диэн хараҕар ити кыһыл төбөтүр кэтиилээх ати хараҕа оннук иннин көрөн сырыттын туураны көрбөх олох ойдун туохтан да куттаммакка диэнтэн инник тренердэр кэтэллэр маннык трибунаттан куттанар дьонтон куттанар сылга буоллаҕына Тыһылгы ылгы буоллаҕа дии. Лаппа көмөлөһөр быһыылаах диэххэ наада. Уонна ол кыһыл камзоллаах мистер сылдьар. Бу билигин биһини бүтэр өссө көрдөрөллөр Борисоглебск маастар сүрдээччи Виталий Петров бэлэмнии сылдьар. Аттар бэлэмнэнэллэр. Так, ити билигин биһиги дистанция иннэ хаамтарыыга билиһиннэрин иһэбит халгыы. Бу бэһис нүмердээх дьар мистер диэн бу халлаан күөх сулустаах камзоллаах бу биһиэхэ Өлүөхүмэ хамаандатын чиэһин көмүскээрэ сылдьар. Онтон ити Совет Серчен эпиппи курдук биһиэхэ Краснодар, Ростов ипподромнарыгар сүүрбүт биир метр түргэн атахтаах ааспыкка 2000 метрга былырыыҥҥы чемпиону брокер Барсаттан соһуччу соҕус диэххэ сөп. Кыайан турардаах, онон бу киниэхэ улахан эрэллээхтэр. Совет Серв диэн бу биһиэхэ этиллибитин курдук Краснодартан кэлэ сылдьар. Сөп, онтон биһи Байсар Барса этиликпит. Сунтаартан сылдьар бу кини камзола эмиэ халлаан күөх сулустардаах. Кини буоллаҕына биһиэхэ манна биирдэ сүүрдэ. Онуттан приз иһигэр кыайан лосубатаҕа. Ол да буоллар билигин кини биир куруукка кыаҕын толору туһанан көрдөрүү диэн буолбут. Дьэ, бу старт машинабыт киирдэ. Бу старт машина усунай республикаҕа аан маҥнай 2004 сыллаахха мааҕын этэн аһарбытым Таатта рационализатора, ону үрдээх талааннаах механизатор Каплин Гаврильевич Гаврил Иванович оҥорон турар кини. Онтон ыла бу ат сүүрүүтүгэр саҥа тыын киирбитэ. Онон ат сүүрүүтүгэр бу таатталар эмиэ биир сүҥкэн оруоллара, кылааттара диэххэ нуучалыы. Бу тар машина Саха сиригэр бастаан оҥорбут Каплин Гаврил Иванович Таатта киһитэ буолар. Дьэ, аттарбыт киирдилэр. Старбоксаҕа холкутук киирдилэр. Ити суфражистка жокей үөһэттэн Питер олордо. Билигин улахан олоҕун булуоҕа. Ону старт бэриллиэ. Суфражистка бастыгын үмэн диэбит. Аттар бэлэмнэр түһэллэрэ аттар түстүлэр. Ити бастыгынан суфражистка чобуойу курдук, оны кини бу тилэх баттаһа тэбис тэҥҥэ түстэ Совет серф диэн бу кыһыл камзоллаах кэлии сылгы. Бу туурайга кииригэ үһүөн чөмөхтөһөннөр өссө кинилэргэ Дилинджер чугаһатан ол Дилинджер олох бастакы таххан олох тэппит атаан куолбакка 2-3 корпус эбэн биэрдэ. Дилинджер темара телебитин курдук түргэнник бара диэппит бастакы медальта. Это Совет серфте иккиске тутуста олох хаалбаппын диэтэ. Ону үсүһүнэн суфражистка балачча атан биэрдилэр киниттэн. Дилинджер эрэллээхтик бастаан иһэр. Кинигэнтэн бу олох хас ойдоҕун аайы чугааһан иһэр Совет сир, Муджайн Сурф диэн атыыр оҕото манна Хаҥаласка кэлэн элбэх эрэли эрэл кыымын саҕа сылдьар диэххэ наада. Бу кини олох чугаһатта олордо. Билинче финиш баһар, финиш баһар. Кутурукка олордо, чэ манна ким тулуурдаах, тутуурдаах, тыын ыллара түһэн баран дьэ бужакейдер күүскэ үллэхтээхтэр диэн эрэнэбит. Дьэ Дилинджер эмиэ атаҕын тэппитин кубулуппакка баран иһэр ол гынан баран бу Совет сир прямую бүтэһик финиһи кэтэспэххэ олох инники түстэ. Дьэ бу Жокея инники күөҥҥэ тахсыахпын наада диэн быһаарынна уонна бу дьэ тэбис тэҥҥэ олох Дилинджер кинини ыыппакка тэбис тэҥҥэ олох Дилинджер дьэ бу тыын ылбыта биллэн тэбис тэҥҥэ иһэлэр. Уонна тоол Байсар Барс диэн киирэн эрэр. Үһүскэ, онтон маны финишка Байсар Барс. чугатта. Чугатта болмаса бу Совет серф тыын ылбыта. О, дьэ бу балачча корбуһу бараан холкутук ойон дьэ бу олугун көрдүбүт. Улахан ылгы кэлии ылгылар олуктарын аҕыйахта ойоот улахан атырык дии. Дьэ уонна алтыс мистер бол Өлүөхүмэ ылгыта кэллэ. Дьараттарбыт фиништаатылар. Дьэ Бу Совет серф кыйыта күтүллүбүтэ да. Оттон Хаҥаласта үрдээн эрэнэллэр этэ. Совет серф диэн оттон бу эһиилги Ил Дархаҥҥа бэлэмниибит диэн бу быйыл сүүрдүбэтилэр. Дьигинэ сааһа хөп түһэр курдук итинчэ уон эттэ сыллаах төрүөх. Ол гынан баран кини былырыын кыстаабыта да буоллар үүрбэтэ уонна бу Манчаарыга бэйэтин көрдөрдө диэх наада. Тэбилиин бириэмэтин күтүөп буолар. Баҕар именно Хаҥаластар Манчаарыга былааннаабыттара буолуо. Онтутун толорут билигин толордоҕо дьэ. Аны манна биһиги тэбит икки үрдүү буолар дьон бу эмиэ уратылаах, тоҕо дэргин эн иккис үрдүүгэ хайдах бириэмэнэн кэлэллэрин билбэккин. Онон хараххын быһа хаппытынан сүүрэ тураҕын дуу, эбэтэр кэтэһэ манаһа дьаҕын дуу. Онон той эмиэ араас түгэннэр үөскэтинэп. Ону ол иһин бу жокей көрдүк финиһи кэтэспэккэ эрдэттэн үлэлээн олох бастакы миэстэ таҕыстан. Баҕар наһаа күүскэ киирсэннэр быһа кээйэхтэрин дөһөмөтө дии. Биһиэхэ билигин бириэмэтин кэтэһэбит. Бириэмэтин. Совет серф этэр буоллахха бу ааспыкка биир сүрдүүгэ брокер баарсыгыттан эмиэ бу бэс ыйын 12 күнүгэр хатыһылаах баакисигэ бастаан Совет серф испитэ, окнама кинини эмиэ брокер барс туорайга иһитэн прямойунан утары көнөҕө бастыгы таххыбыта. Ол гынан баран Совет серф кыратык хынньанан тыын түһэн баран финишка эмиэ балачча олуктаах улахан киэҥ арыт аҕалбыта. Эһин итэр бу Хаҥалас үрдээччитэ сылгыта Совет серф. Дьара. Ньурбаттан Делинджер. Ити Байсар Барс биһи бу манна күөх экраны көрөөччүлэргэ кыратык көстүбэ хаалла. Кини туурайга олох лаппа кыахтаахтык ситэн кэллэ дии. Финишка өссө чугаһатта диэх ханаан ити Диллинджергэ. Онтон халгы кэллэ суфражистка төрдүһүнэн, бэсиһинэн Борис Глебск уонна алтыс миэстэни ылар иһитистэ мистер Бу сүүрдүү кэнниттэн хайаан да жокейдар ыйааҥҥа ыҥырдарын ыланнар ыйааҥҥа тураннар мээрэйдэнэллэр. Онно кыра буоллаҕына эмиэ уһулан хаалаллар. Комитет тэрээһинэ уһулан кэбиэхтэрин сөп. Оттон сүүрдээччи ыйааһына биэһэн сэттэ буолуохтаах. Быраабыла быһыытынан онно кини барарыгар биэһэн сэттэ киилэ сүүрдэн кэллэҕинэ онно ыйааһына түһүөн сөп допустаах Ол допуһугар хапсар буоллаҕына уже кыайыылааҕынан ааҕыллар. Бу Совет серф диэн сылгыны баайар чиэһэйдэр биһиги биир биллэр тренербит Иван Ушницкай. Бу дьэ биһиги биир биллэр Рашандыйбыт сылгыны үрдүн кэлбит чалхай били Хаҥалас хотойун көтүүтэ диэҥҥэ аҕалбыт Иван Ушницкай баайа диир. Тан Хаҥаластарга урут-уруккаттан аатырбыт сылгылаахтар ол курдук ааспыт үйэ аҕа сыллардаахха алмаас, сэргэх, кэрэчээнэ курдук, тыаһааны курдук Фарес оҕолоро сүүрэйдибиттэрэ. Ол кэнниттэн Сэргээх диэн престол уола уонча сыл Хаҥаластары ааттаппыта. Оттон уонна Сэргэх бэйэтэ Саха сирин икки рекорду олохтоон турар. Үс тыһыынча күүскэ уонна түөрт тыһыынча аҕыс сүүскэ. Онон бу Хаҥаластарга, чулаан бу Нөмүгүлэргэ диэххэ, бу ат сүүрүүтэ олус чугас. Онон мин билэбин Нөмүгүлэр бары ат сүүрүүтүн олох истэригэр, дууһаларыгар илдьэ сылдьаллар, тута сылдьаллар. Онон билигин бу телевизорынан көрөн биллэн туран Нөмүгүгэ бары үөрбүт-көппүт, ура айхал бөҕөтүн түһэрбит буолуохтаахтар. Билигин олох ат сүүрүүтүн фанаттара олох түмсэннэр өссө бииргэ көрөлөр буолуохтаахтар батта улус аайы. Билигин улус аайы оннук бииргэ көрсөннөр биир дьиэҕэ олороннор олох олорон эрэ укса да олорор буолуохтаахтар бэйэ-бэйэлэрин кытта. Дьонун бу хаҥаластары эҕэрдэлиибит. Бастакы сүрдүүгэ совет серфтара чаҕылхайдык кыайбытын бэлиэтиибит онно. Дьонотон Роман биһиэхэ тыһыынча үс миэтэрэҕэ билигин иккис заезд буолар. Эмиэ бу маннык оҕуруттан кэлбит аттарбыт. Бу сүүрүүгэ дьэ Blackjet. Быйылгы Ил Дархан иккис призера. Иккис приз. Да, бастакынан таххыаҕа. Бу аттарбыт таххан эрэллэр. Да, таххан эрэллэр. Ити Бу биһиги барда, Black барда. Бу Black Jet бу аҕайах хонуктааҕыта бэсин хүббэҕас күнүгэр Ил Дархан бирииһигэр кыраннан бүтэһик метрэҕэ мейн коники хотторбут Black Jet бу алдьархай кыахтаах уонна күүскэ бачыгыратан үүрэр улахан атыр буолар. Уонна бу Аммалар биэлэрэ китинчэ уонаа сыллаах төрүөх Леди Левинсон диэн. Бу киниэхэ балачча ыарахан буолуо, бу улахан соҕурууттан кэлбит атырдаргытта тэҥҥэ киирсэр. Леди Левинсон. Спиридон Тимофеев сүрдэһдэр. Маанытан насчет Спиридон олох үчүгэйдик сүппүтэ. Уонна дьэ бу бу хүддүү биир фаворита элбэх дьон эрэнэһэннэр булуохтаах Чурапчыттан Ютон Барс диэн. Бу Ютон Барс Ил Дархан бирииһигэр отборга бэйэтин сүрдүүтүгэр бастакы бастакы миэстэни чалхайдылбыта. Мейзекин Ил Дархан бирииһигэр эмиэ кини бэйэтэ биристээх миэстэҕэ кэлбитэ. Онтон быйыл сүүрүүтэ үчүгэй диэххэ. Ютон Барс. Онтон уолаттар бары билинэллэр Ютон Барс сүрдээх скоростаах ылгы. Бастакы метрэттэн олох атырыыф оҥорон сөп. Дьэ бу көрөбүт. Спиридон Тимофеев. Бу хахайыттан бир билигин Москва ипподромугар үлэлии сылдьар. Уонна Москва ипподромугар сүүрдэн быйыл кэккэ ситиһиилээх. Онон көрөн күндү көрөөччүлэр. Аха уола Москва ипподромугар сүүрдэр Спиридон Тимофеев иһиннигитигэр. Хылтан хылай уонна кини сүүрдэр хылгылар статустар үрдээн иһэр. Батта улахан хылгылар үрдээн Дьэ, Төйчөх төбүс бастакы сүүрүбүт ылтааттара кэллэ. Совет серф Хаҥаластан мүнүүтэ төрдүн биир сыылай төрдүн алта дьэһээтэ. Бу балачча үчүгэй көрдөрүү диэххэ наада. Иккиһинэн Деллинджер Ньурба улууһун бэйэтин кыаҕын көрдөрөн мүнүүтэ төрдүн икки биэһэн үс дьэһээтэ кэллэ. Уонна Байсар Барс бу бүтэһик миэтэрэ олох чалхайдык үһүс миэстэ атаххан Сунтаардары үөрдэ олорор. Мүнүүтэ төрдүн үс сыылай 15 дьэһээтэй. Супражиска өтөти бастакы миэтэрэҕэ бастакы этапка бастакы миэстэни атахха сылдьан бүтэһиккэ төрдүс буолан хаалла. Кини Намтан сылдьар, мүтэ 46 96. Борис Сагалиев Горнай эрэлэ мүтэ 46 96 тэбис тэҥ кэлбиттэр. Муннунан ааҕыы буолбут уонна бу бүтэһик Өлүөхүмэттэн мистер мүтэ 5 ылай 14 дээтэй буолбут. Те бириэмэтэ көрдөххө лаппа үчүгэй диэххэ наада. Мүтэ төрдүн бииринэн кэлии. Үһүс нүөмэр бит таҕыста. Чэ бу үһүс нүөмэр биһиги билэр хаан кэлбит сылгыбыт Квит диэн. Бу эмиэ алдьархай күүстээх стартаах түргэн атахтаах сылгы буолар. Бу ааспыт Ил Дархан бирииһигэр Ютон Барс уонна Квит олох бастакы куругу тэбис тэҥҥэ барбыттара олох бысыһан. Дьону киирсиэ этэ. Онно дистанциялара 2 400. Билигин 1600. 800 метринэн кылгас. Дьэ уонна төрдүс нүөмэр Голфарт. Таатта улууһун командата. Ата. Голдфарт бу Таатталары Таатта чиһин көмүскүү сылдьар бу сылга эмиэ Баишев Анатолий баайбыт сылгыта буолар. Кини буоллаҕына бу Аммаҕа бу саас эмиэ тэҥ оҕус киисигэ Бориса Гребецкэ хотторон турар. Ол гынан баран кини улахан эрэл киниэхэ уураллар диэн биһиги билэбит. Онон бу бу түөт ататта бу Леди Левинсон кырдьык маннаҕа төрүөҕэ билэрэ буолуо, ол гынан бу түөт аттаҥҥа киирсиэхтэрэ диэн хабаҕалыыбыт. Эраттан бу сүүрүүбүтүгэр Blackjet, Ютон Барс, Квит бастатан туран сразу стартан барыахтара диэн Роман эн сабаҕалыыр буоллаҕын дии. Бастакы олох Ютон уонна Квит бастакы метртэн олох тэбис тэҥҥэ бараллар. Ол диэн ол баран кини Blackjet наһаа хаалбатаҕына финишка иһин тэҥҥэ киирсиэ. Ол гынан Blackjet быйыл туруга олох үчүгэй диэн сыаналыыбыт. Ити отборочнай үрдүгэ да буоллун иккис буолар уонна бу Ил Дархаҥҥа мейн конигытта кытта тэҥҥэ киирсэн иккис буолар. Онон бу быйыл былырыыҥҥы урукку тараамбаларын барытын эмтээн Егор Оконешков бу сылгытын дьэ бүгүн бүгүн баҕар бастаан кэлэ. Иккитэ иккис буолан бүгүн баар басты. Дьону биһи олох сабаҕалаан эрэ көрөбүт бу олох тэбис тэҥ аттар. Старт машинабыт киирдэ. Дистанциябыт 1603 биир куруук. Күндү телевизорынан көрөөччүлэр бэлиэтии көрбүккүт буолуо. Аттарбыт стартаан бараннар лоп курдук биир куруук эргийэн кэлэллэр. Онтон акка сылдьар фанаттар, сэҥээрээччилэр маннык 1603 миэтэрини биир куруук диэн быһа сүөбэтик аттыыллар. Биир куруук тиэтин даҕаны ол атта 1603 метрэҕэ аттар сүүрэллэр. Ото бу 1603 биир куруук дистанцияттан аан дойдуга биир аамай биллэр дистанция буолар. Тоҕо дэргин омуктар атын норуоттар диэххэ сылгыны аан бастаан скороһун көрөллөр, төһө түргэнин көрөллөр. Онтон дьэ 1800-кэ таһаараллар уонна 200-кэ сүрдүү хороҕор 1800-тээх, 1600-тээх статуһунан хороҕор кыра да буолааччы. Дьараттарбыт киирэн эрэллэр. Саамай быстыҥ быһыйдар уонна бастыҥнар. Күттээх үчүгэйдик Бэрдиэстээх ипподрома диэн бу хуруктаах старт машина. Такырдьык Бэрдиэстээх ипподромут олус уларыйда. Бу Манчаары оонньуутунан сүрдээҕин киэҥ-куон суоллаах күрүө эҥин оҥоһуллан. Тупсанан Бэрдиэстээх бу Манчаары оонньуута тэриллэр буолан диэххэ дуу, олох тупсан, киэркэйэн турар түөлбэ олохтоохтор олох 100% үлээннэр түөлбэ аайы араас сквер бөҕөтө тутуллубут эбит. Онтон улуус ханнык бары тоҕус нэһилиэгэр бары турунан бэлэмнэммиттэрэ биһи бэлиэти көрүөк Биир ханаан олох нэһилиэк олохтоохтору барыта кэлэннэр манна көмөлөһө дьыллар тэрээһиҥҥэ. Тоҕус нэһилиэктэр. Яраттарбыт киирэн эрэллэр. Бүтэһик аппыт биэс ат киириэхтээх. Ол халлаан күөх камзоллаах кибит киирэн эрэр. Кибит киирдэ. Бу манна тоһороҕор араас сылгы буолар. Олохтор бу Starbucks оҕо төһө да улахан сылгы буолбутун иһин, элбэх түһүрбүтүн иһин Starbucks оҕо өр баайа мэһэйдэри көрсөн киирээччилэр барда. Оттон бу манна бастакы аат киирдэ даҕаны 5 мүнүүтэ бэриллэр. Дьэ аттарбыт киирдилэр. Чэ бары киирдилэр. Starbucks киирдилэр. Тэрээччилэр таҕыстылар. Дьэ билигин билэннэр. Блэк Блэк Джет олох бастыгыттан бастакы дорожканы ылбыт буолан ойон көтүтэн таҕыста. Дьэ көрдүбүт эти Ютон Барс Блэк Джет олох ыппакка эмиэ бастыга таҕан олох куугуну турда диэххэ. Тас өттүнэн ааста. Тас өттүнэн ааһан эрэр. Бу Квит үһүс миэстэҕэ пока олорон хаалла. Кини бастыгыттан барар идэлээҕэ ну тоҕо эрэ бу тэйиччи оҕус хаалла. Ютон бар сити көрөҕөт олуга киэҥин бэйэтэ да бөдөҥ хадаан ылгы олох күүскэ барда. Дьэрэ Блэк Джеты Квит Квит ото хайда холку оҕустук ааста. Егор Блэк Джетын кыратык тутурдаах иһэр курдук тыын ыллыыбыт көрөбүт. Дьэ уонна билигин Ютон Барс таххан баран тыын ылларан баран финишка өссө күүскэ тэҥҥэ үлэлиэхтэрэ диэн күүтэбит. Дьэ эрэ бу Куорайга олох Күтүлүбүтүн курдук да. Күтүлүбүт дьэ Блэк Джет бүтэһик метрлерге үлэлээн эрэр. Квитка секистэн киирдэ. Квит Квит дьэ Блэк Джетин нерүтэн биэрдэ. Бу хэннитер олох киэҥ баҕайылыктаах, кыахтаах ылгыча тейт олох улаханнык тейбит эбит. Ютон Барс баран иһэр. Дьэ эрэ бу билигин уончака корпус отрывтаах Ютон Барс бу Анатолий Куличкин дьэ бу Ютон Барсын олох сүүрдүбүтэ ыраатта диэххэ да быйыл олох соҕотохтуу сүүрдээдэр онон бу дьэ күүскэ үлэлээн бу кылыһын туһанан эрэр атын күркэтэн биэрээччи бу Black Jet финишка олох күүскэ киирэ туораga киирээҥҥэ аҕыйах миэтэрэ ылла диэххэ наада Black Jet Егор Оконешников маастар сүүрдээччи олох күүскэ бачыгыратан киирэн эрэр ол гынан баран Ютон бар тас дорожканан өссө күүскэ эбэн тыын ылбыта билиннэ уонна буолуох өссө күүскэ ойон биэрэр командатыгар биир үчүгэй очкону аҕалла диэххэ билигин Бириэмэтин кэтэһэр. Бириэмэ кэтэһиитэ буолар. Уонна очко ааҕыта. Очко ааҕыта. Билигин дьэ Совет серф уонна Ютон Барс бириэмэлэр хайда эбитэ буоллар. Оттон икки заезд буолан маннык балаһыанньа үөскээтэҕэ дии. Дьэ биһи көрөбүт Ютон Барс Анатолий Куличкин маастар сүүрдээччи үрдээх сөпкө сүүрдээк аҕалла дьиҥэ Ютон Барсы. Кыратык атырыы буламмаан романын эттим батта тыын ылларда. Тыын ыллараллара үчүгэй баҕайытык. Ото бу уопуттаах жокейдар сүүрдэ сылдьаллар, онно бу Анатолий Куличкин бу мейн коньгынан бу быйыл эмиэ бастаан сылдьар, онон бу Чурапчы хамаандата эмиэ күүстээх бэлэмнээн көрдөрдө. Ютон Барс оттон бу кылгаска Россияҕа кылгаска эрэ сүүрэ сылдьыбыт ылгы сүрүннээн. Манна аха эрэ кэлэн баран бу отборочный сүүрдүүгэ уонна Ил Дархаҥҥа эрэ икки түс үскэ сүүрэ Онон дьолох бу кини олох сүрүн дистанцияда. Онтон биири бэлиэтиэххэ, Анатолий Куличкин бу Ютон Барсынан кыайан Чурапчы хетрикка чугаһыырыгар биир хардыы оҥордо диэн булар да. Хардыы оҥордо диэбит. Ол атын командалар дьолох бэлэмнэр, мантан халгы дистанция элбэх, онон дьэ кэтэһэбит хайдах түмүк буоларын. Дьэ манна түүт үрдүк энтэн бүтэһиккэ хахаттара дьэ элбэх баһараачылар. Батта. Дьэ тибар Үөһэ Бүлүүгэ өйдүүгүн, Үөһэ Бүлүүгэ сүүрүүгэ хаха аттара сүүрүүтэ олох команданнан зачету 180 градус уларытан биспиттэр Олох уларыппыта дии. Ол онон эмиэ 4 100 метр дистанция сүүрүүгэ эмиэ буолуу диэн эмиэ табаҕалыыбыт эрэ. Ол гынан пока бу Ютон Барс кыайытын Чурапчылар үөрүүлэрин бииргэ үлэстэххэ. Ютон Барс Анатолий Куличкин. Эмиэ чаҕылхай кыайыы. Да. Финишка дьэ Black Jet киирэ сыста окунан баран Ютон Барс тас бровканан өссө күүскэ бэммиэннэ дии. Бу Анатолий Куличкинга көмөлөһө кэргэнэ Александра Куличкина олох биир семья. Бу ыраас хааннаах сылгыларына дьарыктаналлара көрөҕүт. Олох Александра дьэ Ютонун ылан баран ол хаамтарар. Анатолий буоллаана билигинтэн ыйааһыҥҥа барар. Бу ыйааһына аастаҕына Ютон Барс кыайыта бигэргиллиэхтээх. Анатолий Куличкин быйылгы Ил Дархан бирииһин кыайылааҕа. Бу сорох дьоннор этэллэрин Анатолий Куличкин камзолор үс сулустаах, онон бу мейн конь үс сулустара диэн ортор этэллэр. Быйыл үсүһүн туруоран биэрдэ. Мой король, мейн конек. Үс төгүл Ил Дархан бирииһин кыайан биһи аатырбыт спистарбытын хитиитин хатылаата. Ононтон бу биһи республикабытыгар билигин спистары кытта мейн конек. Дьара хатылааһын кэллэ. Тобу манна Ютон барсы биһи олох бастыгыттан бара диэппит кыратык хойтоон түһүү буолла. Black Jet бастакы метрлерге олох лаппа тэйин истэҕинэ бу Ютон Барс түргэн атаҕын көрдөрөн туорайга киириигэ бастакы миэстэни ыла оҕуста. Ото бу биһи кибиттэн түргэн сүүрдүүнү кэтэспиппит тоҕо эрэ хаалан баран бу дьэ туорайтан таххыыга анараа көнөҕө бу Black Jet ааста. Ити кэмҥэ бу Егор Оконешкин мастер сүүрдээччи атын билэрин буолан дуу тутан ылла уонна тыын ылларан баран өссө билин көрүөхпүт ситэн биэрэ. Где-то бу 800 метр хаалбыты кэннэ үлэлэттэ. Бу көрөҕүт Анатолий Куличкин. Ютон барсан өйөөн иһэр улаханнык хачайдаабат уонна тобу финишка таххыга көрөбүт. Манна таһыйан Ютон барсан кыратык тиэпэтин түргэтэтэн биэрдэ. Иннэ гынан ол киириэх буолбут Блэкжеттан кыратык тэйэн Тэйэн биэрдэ. Ото бу эмиэ көрүөххэ бу элбэх ылгы тас өттүнэн сүүрэр кэллэр. Батта. Ону бу скоростаах ылгылар ону туорайга тахыыга эмиэ тоҕустарынан тас брокка бараллар. Ата манна уолаттар эрдэ сүүрүөхтэринэ Закей оҕустар бу кругу иккитэ-үстэ сатыы хааман бэрэбиэккэлииллэр бээлэрэ ханна кытаанах ханна хымнаҕас диэн ону оти ортоку арааһа ортоку суол суол ортоку өттө кытаанах быһылаах. Кытаанах. Кытаанах буолан ити кинилэр чэпчэкитик фиништаарлар чэпчэкитик аттара сүүрдүн диэн инник сүүрдэллэр быһылаах. Ота бэһис миэстэҕэ Леди Левинсон бэйэтэ хамаантыр баалын аҕалла диэххэ наада. Дьэ бу биһи иннигитер ипподром туорайдарын көнөлөрүн көрдөрөллөр. Чэ бу уок бириэмэбит олох лаппа тупсубут. Ютон Барс Чурапчы быһый атахтааҕа мүнүүтэ 39 сыла 92 дьэһэтэй көрдөрөн бастыҥ миэстэ буолла. Бу икки сүүрдүү түмүнэн. Black Jet эмиэ үчүгэй бириэмэни көрдөрбүт. Мэ Хаҥаластан мүнүүтэ 4-2 сылы 09 дэһэтэй. Кини кис буолла. Уну бу үрдүгэ Никентий Иванов Ылгыта Квиттин эмиэ быһый атахтаах Үөһээ Бүлүү мүнүүтэ 4-2 сыла 83 кэллэ. Гол фарт онтон бу үс сөкүүндэ курдук хаалан мүнүүтэ 4-5 сылы 12 уонна Тааттаҕа бу төрдүс буоллулар уонна Аммалар Леди Левинсоннары мүнүүтэ 5-2 сылы 6-13 буолла. Чэ бу бириэмэ олох лаппа тупсуу буолла дии икки сүүрдүүгэ. Ону сорохтор тэллэринэн икки сүүрдүүгэ хүүрэ чэпчэки дииллэр. Бастакы сүүрдүүлэри көрөҕүн уонна иккиһинэн хүүрэ. Отол дьоҥҥо ылгыларга ханна эбитэ буолуой? Оттон сүдэччи дистанцияны ханна барарын чувствуйдур. Уонна там манна уолаттар бириэмэтин тэппэни туталлара буолуо. Пятисотканан обычно ааҕаллар. Онон пятисотканан хөпкө наардааннар фиништир буолуохтаахтар. Дебе көрөбүт Етон Барс. Бэйэтин чемпионскай попонатын кэтте. Дьара оны Чурапчы хетрикка биир хардыы оҥордо диэбит Анатолий Куличкин Анатолий Куличкин Чурапчы хамаандатын икки манчаарыга кыайылаах оҥорбута. Бу бэрдиэстээххэ сүбэ сыллаахха ыытылларга Чурапчы хетрик оҥорор да, быйыл та мейн көник хетрик оҥордо дии. Тоннук быйыл кини бэстэ кытынна уонна үстэ кыайда уонна иккитэ приз колордо. Олох статистиканы көрдөххө биир Ил Дархаҥҥа хаама бастыҥ сылга буолла. Спидстары куоһарда диэххэ наада. Оттон Роман бу ат сүүрүүтүгэр тон миэстэ тугунан ааҕарга кыайыны эрэ сүрүннээн билинэллэр диэххэ. Онон мейн коньяк уонна ютом уонна спистар диэххэ. Биһэттэн иккиэн иккиэннэрин улуу сылгы диэн бэлиэтиир буолбут. Итиннэ хайдах даҕаны биһи бириэмэ араас араас кэмнэр онон спидстар үстэ хубуруччу кыайбыт буолан олох эмиэ чаҕылхай сылгы. Ота спецстар тоҕо бу маннык мейнтэн кыратык хаалла диэххэ сөп буола кини биирдэ сүүрэн сэттис буолбута. Онно сүүрбэтэ буолар олох 100% бастыыр дьон буолтаҕа. Онуттан мин бу Ютон бас тренерин Дмитрий Осиповы билиэтиэхпин баарабын. Бу Дмитрий Осипов үрдээх талааннаах уонна баҕалаах тренер. Кини биһитэн бары манна уолаттар Димис дииллэр. Димис акка сыһыана, атын көрүүтэ олох ураты. Ону бу Ютон Барс кыайытыгар көрдүбүт. Да. Ото бу биһиэхэ кырдьык айылҕаттан талааннаах үчүгэй тренердэр элбэхтэр дии. Манна бу Мэҥэ Хаҥаластан Игнатьева Тыппын Хөп, Андреев Сергей Петрович бу Намтан эмиэ күүскэллэр, бу Егор Конечников бу эдэр уолаттар эмиэ күүскэ тахсан эрэллэр үөрдэр. Бу Иннокентий Иванов үөһэ Бүлүккивита үһүс буолла эмиэ. Эмиэ олох өрөллөөбүттэр, онон хылтан халаайы биллэн иһэллэр уолаттар. Билигин та кырдьык ити Роман сөпкө таҕан эдэр тренердэр Николай Громов бу Иннокентий Иванов курдук эдэр тренердэр именно опыттаах ити Сергей Петрович Андреев Баһылай Игнатьев опыттарыгар үөрэнэн билигин хайдах курдук аттары сүүрдэн Хорох-хороҕор учууталларын кыайаллар да быһалаах. Кыайбыттара уже баар диэххэ наада. Билиэттэн Роман, бу уолаттар соҕуруу тиийэн үчүгэй үөрэнэн кэлэллэр. Билин биһиэхэ соҕуруу бу Спиридон Тимофеев таһынан Александр Лиханов Казаньҥа үлэлиир, онуттан үрдээн таккылаахтык сүүрдэр. Онуттан Николай Терентьев билигин Абхазияҕа тиийэн онно Пятигорскай ипподромҥа үрдээх быйыл итиилээхтик сүүртэ. Дьэ наҕараада буолла. Үһүс миэстэҕэ таххыбыттар. Мэҥэ Хаҥаластан Black Jet. Иккис миэстэнтэн бу бастакы хүдүү кыайыылааҕа Совет Серв таххыбыт. Хаҥалас саҥа ата диэххэ наада. Уонна бу кинилэр бэйэлэригэр биир икки очкону уһурнулар. Дии. Онуттан бу бастакы миэстэҕэ элбэх киһи күүппүтэ. Ютон Барс эмиэ бэйэтин кылааһын көрдөрөн, бэйэтин таһымын көрдөрөн бастакы миэстэни ылла. Бу Роман Ютон Барс мүнүүтэ 39 секунданы кэлбит. Кини Үөһээ Бүлүүгэ Рашин Джой мүнүүтэ 4 секунданы кэлбитин 1 секунданы куоһурбут. Тупсаран Оттон Роман, бу сүүрдэйгэ биһиги билэбит. Ипподром, ипподром атын. Манна бириэмэни улаханнык бокхойботтор. Ол гынан статистиканан көрдөххө, бу бэрдигэстээх суола арый түргэн курдук буолар таххар буоллаҕа дии. Түргэн курдук буолар. Оттон бу икки сүүрдүү кыайыылаахтарын эҕэрдэлии таҕыста тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Атласов. Ону бастакы миэстэҕэ бу биэһэн тыһыынчаны туттардылар. Ото кырдьык суол-суол араас, сорох үс хатыҥы ыарырҕаталлар, онтон бу бэдьиэстээх үрдүү суола чэпчэки оһоҕос буолла. Бу мэдээли бэлиэтии көрүөххэ наада, көрөөччүлэр бу анал хакааһынан оҥоһуллубут дьэ бу бэйэтэ даҕаны илин кэбиһэргэ баар олох кыраһыабай мэдээллэр. Дьэ билигин буолла бу биһи иккис үрдүүбүтүн бүтэрэбит. Иккис диэн бутта бу ыраас хааннаах кэлии сүүрүктэргэ бүтүн баарс диэтибит. Онтон билигин буоллаҕына дьэ хаамай биир ыарахан 3000 күһүс эбэтэр икки курукка хүрэллэр. Манна буолла барыктара биһиги манна хака төрөөбүт ыраас хааннаах ылларбыт. Манна уопсайа икки заеһынан 11 ат сүүрэр. Бу бастакы заездка барыахтара Сириус Нам хамаандатыттан Иккис нүөмэринэн Такка Марокко, Ньурба хамаандата. Үһүс нүөмэринэн Стартрек, Горнай улууһа, хаһаайыттар. Төрдүс нүөмэринэн Боливар, Сунтаар улууһуттан. Бэһис нүөмэринэн Хабиб, Өлүөхүмэ улууһа уонна алтыһынан Түмэн, Хаҥалас. Дьэ, манна Түмэн фаворит буолар буоллаҕа дии. Түмэн бу иллэрээ сыл буолбут дерби кыайыылааҕа. Онон бу биир Карасун диэн манна биһиэхэ эмиэ үчүгэй хүндүлэри бэлэхтээбит атыыр оҕото. Карасун ийэтэ буолла Габольт диэн, Түмэн буолла иккитинчи муһэттэр сылтарыах, онуттан биһиги кинини үстүнчэ күүскэ көрө иликпит баар. Эрдэ үүрэ илик. Онон бу манна бэйэтин боробулунан көрүөҕэ. Онуттан манна улахан фаворитынан Түмэни ааттыыллар. Хаҥаластан. Ол да буолар кини кытта бу икки куруук буларын быһыытынан бары тэҥэ киирсиэхтэрэ дии саныыбыт. Наһаа ыраах хаалбаккалар. Да көрүөхпүт. Бу Марокко буолла быһый тахтаҕынан биллэр. Онон тыын ыллараллара күүскэ барыахтарын сөп. Уонна бу Star Trek, Боливар оттон эмиэ элбэхтэ үһүрбүт кылар. Бу Хабиб буолла Өлүөхүмэттэн кэлэн биһиэхэ үүрэрдэр. Өлүөхмэҕэ бу аҕайах хонуктааҕыта эмиэ олоҥхо ыһыаҕа буолан бүтэн Биһиги Сириус Нам командата ата таххан иһэр. Көрөҕүт, үчүгэй баҕайы маҥан толбонноох. Маҥан аһа. Икки улахан манаскылаах. Ити кэннигэр иккис нүөмэр Марокко хааман иһэр дьэрэ Сириус Нам сүүрүгэ. Сириус бу маарын паардакка хаама сылдьан көрдөххө бөдөҥ улахан сылгы. Манна саха сирэ төрөөбүттэргэ дьэ тэннэтэххэ балачча улахан диэх наада. Онон олуга даҕаны кыаҕа да баар буолуохтаах диэн эрэнэбит, кэтэһэбит. Бу Бу тугу көрдөххө, ыҥыырдарын көрдөххө уолаттар иҥэһэлэрин уһун гыммыттар. Оттон эрэхэчийэр ити биир кыракый охтуу таххыбыт ол иһин уолаттар уһун гыммыттар. Биһиэхэ бу Сириуһу көрдөрөллөр. Онно бу кинигэттэн иккиһинэн баран иһэр Марокко диэн. Ити бу трибуна иннин сүүрэн ааста Боливар. Ити Боливар ол хаама сылдьар төрдүс нүөмэрдээх. Тохтоон эргийэн иһэр. Боливар онтон бу Бабар диэн Бабар Алина диэн бу биир Балтимор диэн чуоската буолар ийэтинэн аҕатынан тэҥнээтэххэ. Онтон бу кини Сунтаар хамаандатын сүүрүгэ буолар. Тренера Сергей Васильев, сүүрдээччитэ Валентин Иванов. Ол бэһис нүмердээх Хабиб хаама сылдьар. Уонна те кыһыл камзоллаах бу үрдү фаворита диэнтэн эттэхпинэ сыыспаппыт буолуо. Түмэн ол. Уонна то бу үһүс Star Trek диэн Виталий Петров олорбут горнайдар ылгылара сүүрэргэ бэлэм. Кини була Сэр Стар диэн манна эмиэ кэлэн сүүрбүт ылгы оҕото ийэтэ Асса диэн буолар. Ото бу сүүрдүүгэ манна икки курук буолан балачча лаппа ыарахаттардаах буолаччы сылгыларга. Бу чараас сылгыларга ыраас хааннаах сылгыларга икки курук диэн ыарахаттардаах. Ол гынан баран бары үчүгэйдик толорон кэлээччилэр. Ол гынан манна арыттара киэҥ буолан сөп. Тэбис тэҥҥэ итинник бысыһыы финишкэ тэҥҥэ кэлээһин эмиэ суох буолан сөп. Онтон биир туга икки заезд буолан бириэмэҕэ онньооһун буоллаҕа дии. Да, билин түмэн холобур фаворит быһыытынан хайдах барарый? Кини тэҥҥэ сырсар ылгыһыах буоллаҕына, кэтэһэн манаһа дьэр дуу эбэтэр олох туох баарынан сүүрэн биһэр дуу? Оттон туох баарынан сүүрэн наада буоллаҕа дии. Кэтэстэҕинэ бириэмэтэ көрөҕүн бат эти. Да, иккис сүрдүү бастаан таххана диэн. Бу иһэн итир түмэн хааман ааста. Хаха хэрин дирбииһэ. Харин дирбииһэ. Уже хаха хэрин ат сүүрүүтүн историятыгар киирбит кылгыны көрөн аастыбыт. Аатын хоруйбут. Арылхан. Алхас ити Марокко бу барда биһэт тубутунан. Манна бу уһун дистанцияҕа сүрдээччи эмиэ кылааһы быһаарар, онон сүрдээччи физическэй эт-хаан өттүнэн формата элбэҕи быһаарар. Эмиэ ити бу икки кругу быһа акка олорор диэтэххэ балачча хататах буолар. Онон бу эдэр уолаттартан бары тулуйуохтара ол гынан баран манна эмиэ кинилэргэ биир улахан испытание диэххэ нууччалыы. Оттон быһа холоон бу дистанцияны аттар үс аҥаар мүнүүтэ сүүрэллэр. Онон үс аҥаар мүнүүтэ ат үрдүгэр олох биир тэтимник нагрузкалынан үрдэн кэлии эмиэ биир тыынынан буолла. Олох ыарахан. Онон кыдьык рабаат сөпкө этэҕин сүүрдээччи оруола олус улахан буолар. Аттарбыт киирэхтэрэ таас машинабыт киирэн эрэр. Бу старт машинаҕыттан бары үчүгэйдик киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Ким да манна сиргэммэххэ, хайа да булнаабакка киирдэҕинэ бары тэҥҥэ түстэхтэрин станцияны бары тэҥҥэ түмүктүөхтэрин наада. Биһиги ити бастакы үрдүк курдук хомолтолоох түгэннэр хатыламматтары баҕарыаххайын. Нера уолаттар жокейдар олордулар, хорохтор аттара кэрэ бастакынан Стартрек киирэн эрэр быһалаах. Стартрек Виталий Петров. Үрдээччилээх. Стартрек үһүс. Нөмеринэн таххар. Муна ти ол анараа көрөҕөт икки жокей бэлэм олороллор. Бу манна Һылгылары буоллаҕына жокейи оһох киллэрэр. Сорох һылгы жокейдары кытта тэҥҥэ киирэр, сорох буолар жокейи оһох бэйэтэ киирэн баран дьэ уоскуйдаҕына Жакея үөһэттэн, сүүрдээччити үөһэттэн. Яра ол бэтэрэтэх түмэммитин көрөбүт. Алтыс Эребиэйгэ түбэһэн алтыс дорожканан барыыга. Аттар жокейдер бары олордулар, тим мөхсөллөр, сорохтор. Яра киирдилэр. Бардылар! Түстүлэр. Яра бу Манна тастар барбат буллаҕа. Боливар кырдык чорбойду, ол кынан баран бу түмэн тас бровканан баһалаан көһөлөөн бастакы метрэҕэ ойон таҕыста. Бастакы миэстэҕэ. Дьэ бу билигин улахан бастакы метрэлэр быһаарбаттар. Билигин өссө икки курук баар. Онон түмэн бастакы миэстэҕэ таҕыста. Эппиппи курдук Өкүндэни быһаарыы буолар. Онон чэ бэйэтин халыыбынан барыан наада. Аттарбат икки курук эргийэллэр. Билигин баара оҕа курук аҥаарыгар тиийэн эрэллэр. 800 метрини бардахтара дьэ ол ата. 800 метрэ чугаһаан эрэллэр. Тим Марокко иккискэ таххыбыт. Уонна үһүс Боливар иһэр. Чэ бу маннык Араха сүүрэллэрэ болуй. Сүүрэллэрэ буолкадан баран төһөнөн финиш чугаһата да соччонон темпалар улааты эбэтэр хаалан испит ылгылар өссө чугаһаан биэриэхтэрэ. Стартрек улаханна хаалбат. Стартрек отто темпатын эбэн үһүс миэстэ чугаһаан эрэр. Бу бээлэрэ арыттара икки ардыгар үстүү түттү корпус үс түөрт корпус курдук арыттаах иһэллэр. Билигин кэтэһии манаһыы былаан толору буолар. Оттон манна сүүрдээччи тренер этиитин хайдах толоруттан буолабат да. Иккискэ тахсыбыт Ньурбаттан Марокко Марокко чугаһы курдук гынар. Наһаа арааппакка түмэннин күүс киисэбин дии сылдьар. Ону те Боливар аны темпатын улаатан. Боливар иккискэ олох чугаһаата бу олох ааһырды кэллэ. Ярааттар чорохтоон эрэллэр. Финишкэ таххыыга. Боливар иккис миэстэҕэ таххан эрэр. Ото бу манна Түмэн Зокея кэннин эргийэн көрөр. Бу аттар олох киниэхэ чугаһаатылар. Түмэн билин тыын ыла сылдьар буолуохтаах. Ону ол Борисоглебск этиллибитин курдук тас буровканы тутуһан, чэпчэки өттүн тутуһа сылдьар Стартрек Виталий Петров. Чэ бу бастакы кругу Түмэн бастакы миэстэнэн тутан иһэр. Иккискэ Марокко, үһүс Боливар, ону стартрек олох лаппа чугаһаата диэххэ наада. Дара Түмэн көрөр. Били мааҕын роман эппиппитчи, бириэмэ барар ду, кэтэһэн барар ду, хадара кэтэһэн барар курдук да. Кэтэһэр, онтон билигин кини былаана баар, билигин бу утары көнөөтөххө баран күүскэ үлэлиэ диэн күүтэбит. Темпалара кыратык бытааран эрэ диэххэ наада, ол кынан баран тыын ылыыта буолуон сөп. Оҕотох барар буолан кини бэйэтин скороһынан барар буоллаҕа ыллыыта суох. Бэйэтин скороһынан. Онон ылгылар киһи курдук иһин биир Тэҥҥэ киирсэр, аттыгар киирсэр һылгы баар буолуо, дьэ өссө күүскэ бэйэн характердарын холбууллар инниэххэ наада. Онтон бу мейн коню холбууру мейн коню бу түмэн даҕаны дьаххай характердаах олох бүтэ финишка кыайбыта диэн онон бу киниэхэ аттыгар ким эрэ баар өссө күүскэ барыы эбит быһыылаах. Дьэ түмэни күүскэ үлэтэн эрэллэр уонна Кырдыга олох улааппыт ээ. Кырдыга улааппыт. Иккискэ боливар таххыбыт эбит. Дьэ бу кэннин көрө-көрө бу сүүрдээччитэ өссө күүскэ эбэн биэрэр. Бу билигин Тылгы олугунан көрөөт, бу төһөнөн күүскэ ойор доһоччонон кини күүскэ баран иһэр диэн буолар, бу билигин өссө финишка таххан күүскэ үлэлэтиэхтэрэ диэн. Бириэмэни хайаан даҕаны толоруохха наада диэн буолар. Дьэ, аттарбыт финишканы түөрт таххан эрэллэр. Туурайга дьэ хачайдаан эрэр. Кэннин көрөллөр. Да Боливарбыт олох ол түмэн олох о Боливар ылар ханаала олох чугаһатан эрэр лаппа күүскэ фиништаан эрэр. Дьэ бу олох тас бровкадан күүскэ ойон Боливар дьэ олох үс үс диэн дистанция маннык бастаан иһэр һылгы хайан да бастыр диэн буотах төһө да ыраах буоллар дьэ бу Боливар күүскэ таһыллан бастыҥы миэстэҕэ дьэ олох киирэн эрэр окама түмэн бу тыын ылбыта кыайан өрүттүбэтэ уонна бу Боливар бастыҥы миэстэни ылар иһитистэ. Боливар иккис түмэн чэди биир эмиэ соһуччу түгэн буолла. Түмэн Сунтаартан Сунтаар ата Боливар. Бу этиллибитин курдук Бабар оҕото Боливар аҕатынан да Балтимор дьэ уруккута дербис эмиэ убайдаах ылды буолла Боливар. Онон дьэ бу бэйэтин хаанын көрдөрдө диэххэ наада. Дьэ олус кырыһыбай Тулуурдаах кырыһыбай уонна балачча тэйиччи хаалан баран ти хас 400 метр иһигэр хитэн кэллэ дии. 400 300 метр иһигэр. Бу Боливары бу биһи Бэрдигэстээх ипподромар бэлэмнээн кэллэ Сергей Васильев. Быйылтан Сергей Васильев Ултаадарга тренеринэн үлэтин саҕалаан үрдээхтэн Ил Дархан бириһигэр Конкистадора бэһис кэлбитэ. Билим була бу Боливар ох хитэн кэлэн дербиспи дербиһи түмэни кыайбыта. Улахан кыайыы буоллаҕа дии Боливарга. Чалхайдык кэллэ. Онон бу тренерэ атаспын Сергей Васильевы эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ок кутурага. Те бу Иванов Валентин диэн жокей билиһиннэри ханада. Бу биһиэхэ эмиэ биир династия диэх ханада. Биир дьиэ кэргэнтэн үс жокей хүддэр Иннокентий Иванов диэн үөһэ биллэри бэлэмниһидер уонна бу Валентин Иванов Боливары хүддэн кэлэн Сунтаардарга очко алла. Бу Бастакы миэстэни. Уолаттары улахан убайдара Константин Иванов такайар. Дьэ, хатылааһыны көрүөххэ үчүгэйдик. Дьэ, бу Боливар бастакы миэтэрэттэн бу кыахтааҕын көрдөрбүт. Кини буоллаҕына бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста, ол гынан түмэн онно сөбүлэспэххэ эмиэ бастакы миэтэрэттэн миэстэбин тутуһуохпун диэн буолла. Уонна ити күүскэ ойон бастакы миэстэрэ туорайга кииригэ бастакы миэстэни баһылаата. Уонна ити бу Марокко бэйэтин кылааһын эмиэ көрдөрөн, бэйэтин таһымын көрдөрөн, дьэ бу үчүгэйдик кииристэ диэххэ наада. То Боливар эмиэ улахан соһуччу буолла. Үс икки үһүс дистанция маннык икки курукка бэйэҥ кыаххын, бэлэмҥин үчүгэйдик хуоттаан, расчеттаан кэлэргэ эмиэ улахан бэйэтэ туспа наука диэххэ. Бу сүрүн иһини көрдөххө, Боливар көрөҕүн темпелерин тутан баран улаханнык киирэ сатаабат. Аа дьэккэрэтэр бу бастыы курук буоллаҕа дии. Ол иһин главное ыраах хаалымыхха наада. Бу көрдөн бастакы да кунугар түмүктүүрүгэр ити Боливар Марокко киирэн ааспыт эбит. Ол тоже ити Роман Антонов курдук кыахтааҕын биллэрэр буоллаҕа дии. Һылгы-һылгы бэйэтин сүүрэн иһэн биллэрэр. Һылгы-һылгыга таҕыстаҕына биллэр диэн этэллэр тренердэр. Онно биһи манна бу эмиэ көрдүбүт тикаратык. Оттон сүүрдээччилэр тэллэринэн сүүрдэ сылдьаннар һылгыларын хайдах бэлэмнээҕин бастакы миэтэриттэн билэллэр, чувствуйдууллар эбит. Онон кырытык ыттахтарына баран биэрдэн уолаттар һылгым үчүгэй диэн хороҕор эрдэ ыытан биэрэллэр эбит. Онон бу Боливар бу көрөҕүт туоруга кииригэ эмиэ бастакы такыыта эмиэ эрдэттэн бэлэмнээҕэ, күүскэ бэлэмнээҕэ көһүннэ. Уонна Жакея сүүрдээччитэ финишка олох быһан кээһим диэн куттаммакка олох күүскэ үлэлээтэ. Бу манна уже бу эккирэтэн барда көрөбүт. Көрдөххө олох ыраах курдук. 800 метрэ хаалбытын кэннэ үлэлээтэ Боливар. Уонна бу поворотка эмискэччи киирдэ дии. Туорайга дьолох күүскэ киирэн Бу көрөбүт. Олох хас хардыытын аайы чугаһыыр дии. Хас ойуутун аайы олох аҕыйах хастыы да миэтэрэн олох аҕайатан иһэр дии. Сотон иһэр уонна то бу олох көрөҕүт олох бу настрой уонна бэлэмэ алдьархай эбит олох. Туора ойо сыһар уонна хим биир олох инни диэки күрдьэн иһэр диэх. Бу олох финишка. Уонна уонна финиш отто бу икки сүдүү көрөбүт туу кэтэһэбит отто бу Боливар олох чаҕылхайдык кыйдын наада. Элбэх уксааччыларга элбэх хамсааһын таҕыста буолла. Хочол тэрийбит дьоҥҥо. Так, онтон бу билигин буолла иккис сүрдүүгэ барыахтара Мэҥэ Хаҥаластан Dream Shot. Уонна бу чурапчылар күүтэр, бастакы миэстэҕэ күүтэр арылханнара уонна Үөһээ Бүлүүттэн үһүс дорожканан барыга Голден Ас диэн бу аҕай хонтаҕата эмиэ үһүс миэстэ таххаһдьыбыта. Уонна Тааттаттан Арабика уонна Аммалар Гоинаптара. Дьэ манна биһиги күүтэбит хайдах бириэмэлэри тэҥнээн көрүөхпүт күүдүнү. Тан Арылхан Ил Дархан бириһин күнүгэр кини правительство бириһигэр хайдах фиништаабытын көрбүппүт буотта. Онтон биллэн туран Дримшот теппени биэриэҕэ дии саныыбыт. Бу бириэмэни көрөбүт Боливар Сунтаартан 3 мүнүүтэ 5 сылы 5 дэһэтэ кэллэ. Түмэн Хаҥаластан иккис буолла 3 мүнүүтэ 5 4 сылы ол 4 дэһэтэ. Бу стартеры Горнайтан Виталий Петров Аһылгытын үйээн күүскэ үрдэн 4 мүнүүтэ 0-0-96-нан кэллэ уонна Марокконы иһиттэ. Марокко киниттэн 5 секунда хаалан Ньурбалары төрдүскэ аҕалла. Хабиб бу Өлүөхүмэ улууһуттан Нарахаев тренердээх 4 мүнүүтэ 33 иккинэн кэллэ уонна Сириус бу Намтан түмүктээбэтэ. Дьэ бу маннык түмүктээх буолла. Бириэмэлэртэн бу дорожкаҕа хөп үчүгэй диэххэ наада. Бу кынаммарта бу кэнтэн Арханнаах дримшот бараллар. Бу дримшот диэн биир курукка бу сылгыларга биир бастыҥнара буолар. Онтон икки курукка хайдах буоларын биһиги сабаҕалаан эрэ көрүөхпүтүн сөп. Баҕар кини тыын ыллараллара эмиэ бу Боливар курдук олох чалхайдык финишты. Дьара табы таххан эрэллэр. Билиэн бу таххан иһэр. Сиэтиллэн тахсан иһэр Таатта сүүрүгэ Арабика. Тааттаттан Арабика. Тааттаттан Арабика көрөбүт. Арабиканы төрдүс нүөмэринэн барар. Манаттан Дримшот Арылхан Golden As Арабика Going Up дьара бу кэккэлэһэ Дримшоттаах Going Up хааман иһэллэр. Ити шахматнай камзоллаах халлаан күөх саһаххай Дримшот баран иһэр. Бу кини эмиэ баара телебит курдук Дангшот диэн биир улахан атыыр оҕото сүүрэ сылдьар. Ийэтэ Афродита буолар, Эмэн Гаврильев сүүрдүүҕэ. Онон бу 2010 сыллаах ылгы буолар. Онон бу эһигин нигитигэр Үөһээ Бүлүү ылгыта голдан аас кэлэ сылдьар. Киниттэн ааспыкка финиш балачча үчүгэйдик көрдөрбүт. Онон кини тыын тутан бэйэтин кыаҕынан кэллэҕинэ финишка лаппа күүскэ ойуохтаах диэн биһиги тэһэбит. Онон бу төрдүһүнэн Арабика бу эмиэ мааран тэн ааспыппыт Кремлин Стар диэн манна Ил Дархан бириһир бэйэтин кэмигэр иккис буола сылдьыбыт атыыр оҕото Таатта улууһун хамаандатын биир чилиэнэ буолар. Киниттэн бу Геннадий Мордовской сүүрдэр. Биһиттэн бу алты сүүрүбүтүгэр кэллибит. Бүгүн биһиэхэ тоҕус сүүрү күүтэбит. Алты сүүрү, киһи долгуйар көрө олорон ким кыайый диэн. Барыттан бээлэрин улустугар билэн туран ыалдьар буолуохтаахтар. Дьара Дримшот hemen Гаврила сүүрдэр сиэтэ сылдьар Дримшоту Станислав Тимофеев Станислав Тимофеев та бэйэтэ эмиэ бэйэтин кэмигэр Ил Дархан бирииһигэр сүүрдэн турар кини онно бириистээх миэстэни ылан турар бэйэтэ олох оҕо эрдэҕиттэн ат сүүрүнэн интириэһиргээн билигин үлэтин быһыытынан үлэлии сылдьар. Онтон инник уолаттар баар буолан биһи ат сүүрүүбүт билигин даҕаныттан ыытылла турар буолла. Уонна бу Манчаары оонньуутун биир кэрэ, биир кытааһыннаах, тыһааннаах түгэннэрэ буолаллар. Дьэ бу иһин этэр Голденас 2017 сыллаах төрүү хатыыр сылдьар. Бу кини оттон этиллибитин курдук ааспыкка финиш күүстээхтик оҥорбута. Бу кини Грин Гагай диэн манна кэлэн чөдүк күүрэ сылдьыбыт атыыр оҕото уонна ийэтэ Ассоль диэн. Бу тренерэ уонна үрдээччитэ Иннокентий Иванов диэн. Уонна бу көрөбүт бу кыһыл уонна араҕас кириэс камзоллаах Гоинап диэн бу Франциско Гойо диэн манна улахан хааннаах улахан хааннаах диэн этэбит. Батта кини оҕолоро ити Дубайга үрдүлэргэ бастыы сылдьыбыттар. Онон бу Тасмания кини аҕата буолар. Уонна бу Тасмания диэн ийэтэ манна саха эрэ диэрбини хүрбүт, кыайбыт сүүрүк буолар. Бу 2017 сыллаах төрүөх. Онон бу дистанция Dreamshot хаама эдэрдэрэ буолар 2018 сыллаах төрүөх. Онон кини бу убайдарын кытта диэххэ наада. Холонон көрүөҕэ икки курукка. Тон Романти Донсот Франциско Гойо ахтарыллар. Донсот аҕата Монархас. Бу Америкаҕа биир биллибит улахан атыыр. Онтон Франциско Гойо аҕата Галилео. Галилео тэн билигин аан дойдуга биир бастыҥ атыыр быһыытынан биллэр. Онон бу Франциско Гойо олох быһа Галилея оҕото кэлбитэ бу Хака сирин ат сүүрсүгэр кырдьык улахан оруоллаах буолуо диэн биһи Франциско Гояттан эрэнэбит. Онуттан бу быйыл сүрдээх үчүгэйдик сүүрдүлэрэ Франциско Гоя оҕолоро. Ол курдук Франко уонна Галилей иккиэн летний бирискэ биристээх миэстэҕэ кэлбиттэрэ дии. Тобто бу билигин биһи бириэмэ кэллэ, Арылханахтар бириэмэ кэллэ. Арылхан дьэ бу хаамай икки үрдүгэ кэннери хорохтору этэллэр. Фаворит Түмэни кытта кирисибитэ буолар ханнах кэлиэ билбэппит. Ол гынан баран Арылхан бу боцман оҕото. Бу боцман бэйэтин кэмиэрэми Ил Дархан бирииһин олох чаҕылхайдык Сафар Согутчин мэ хаҥалас сүүрүүгүн кытта олох финишка дьахай чаҕылхай бысыһыга Виталий Петров онно дьэ улахан киисили оҥорбута. Онно дьэ бу боцман оҕото уонна бу Арылхаана диэн эмиэ хаҥаластар биир биллэр биэлэрэ бу киниттэн төрүттээх бу Арылхан онто бу этэллибитин курдук ааспыкка Арылхан Чурапчы хамаандатын чилиэнэ үс икки үскэ чаалхайдык сүүрэн кэлбит онон бу дистанцияны олох кини лаппа билэр онтон дримшот холобур сүүрэ илик Түмэн эмиэ бастакы колон Бера бера тоқтоо Тэдэ дримшот дримшот Туохтан тахан хаалла Кини араас түгэн булааччы Дара билин 5 мүнүүтэ бэриллэр. Буолуохтаах быраабыла быһыытынан. Билигин манна Дрим шотун аһа ыппакка Жакея тутуон наада, маннаттан сылгы сүүрдүм хаҕалаатым, күрэхтэһэн хаҕалаатым диэн эмиэ күүскэ баҕа өйөөччү. Ону бу күүскэ тутар буолуох турар кэриҥэ тута аатыр даҕаны туорайга кэллэ. Дримшот дьэ манна уоскуйдаҕына төннүө, онуттан стартпыт барыаҕа диэн кэтэһэбит. Дьэ Хэмэн Хэмэнчик тохтотто. Билета уол түргэнник төннөн старт массыынатыгар боксатыгар киирдэҕинэ баҕар успейдаан стартыа. Татаа сүрдүүр эмиэ быраабыла диэн баар. Биллэн туран Ити старт машина бастакы боксатын күүскэ баҕа ойон таххан хаҥас өттүн туора хадьыйдан, онто билигин бастакы боксаны түргэнник оҥоро охсотторун наада эбэтэр анараа дору алтыс дорожка атаарыахтарын наада. Оттон алтыска таҕыстаҕына эмиэ биир ураты буолуон сөп. Кини жребий хэрэбийэ бастакы нүөмэр. Ол гынан баран бу үсүккэ үһүскэ улахан бастакы барарың да алтыс барарың да улахан быһаарбата буолуо. А улаханнык быһаарбат. Манна тамаан көрдүүппэт боливар аадьу иккис үһүс стартаан баран финишка бастыы кэллэ дии. Түмэн бастакы атаҕар тоҕо түһэн баран кыратык хаанньатан иккис миэстэнэн дуоһуйда. Дара биһи көрөбүт дримшот Дримшот төннөн эрэр билин Старбоксаҕа киириэҕэ. Билин ыксаабакка хаамтаран аҕалаллар эмиэ Жакей эмиэ хынньанан наадата бу куруук түөрт көмө биирин олох атын күүскэ тутан кэллэ. Эмиэ Жакейгэ эмиэ ыгылыйыы буолан сөп. Онтон бу атын сылгыларбыт холкутук кэтэһэн тураллар, ол Арылхан иккис дорожкатыгар холкутук турар, уонна атыттар даҕаны бу эмиэ улаханнык ыгылыйбакка кэтэһэллэр. Дьэ билигин бу бу маннык түгэн эмиэ туохха үрдүгэ олох туспа эйгэни биэрэр кимиэхэ эрэ накаф буолар нууччалыы эттэххэ сорохторго мин тыын ыларга эмиэ холкутуйарга бириэмэ биэрэр буолтах. Билигин да кэтэһэн турар сылгылар биллэн туран ыарахан буоллаҕа дии. Долгуйаллар. Бу темарын ааспытын курдук Франциско Гойа аҕатын этэн аастым дии, онон Дамшот аҕатын. Кырдьык, бу хака хэригэр биһи маннык бу наһаа киэҥ тыйыс дойдулаах сиргэ бу маннык улахан атыырдар оҕолоро кэлэннэр, сиэннэр кэлэн сүүрэллэр биһиэхэ эмиэ биир улахан ситиһии диэн. Бу маннык уопсанан һылгыны иитии, саха сиригэр һылгыны иитии уһун кыһыннаах дойдуга һылгыны иитии улахан элбэх үлэни эрэйэр. Онтон мин санаабар бу биһиги ат сүүрдээччилэрбит, тренердэрбит аһаҕас күүскэ аһаҕас буолуохтарын наада. Тоҕо диэн кинилэр бу Манчаары ньуутугар да буоллун уонна Дыгын оонньуутун чемпионнарыттан даҕаны мин санаабар хаалсыбаттар. Маастар сүүрдээччилэр, маастар тренердэр. Өссө сорох барс киһиттэн уратылара диэн сылгыны күн аайы көрүөххэ наада. Саҥа дьылга бырааһынньык суох, выходной диэн суох, өрөбүллээбэххин, күн аайы үлэ. Сылгыгын биир күн сынньат эрэ, Баҕар ол онтуйун биир өкүндэ курдук тэбэн биэри. Биир корпус хойутаан кэлин. Онон олох тохтообокко эрчийэллэр. Кыһыннары, сайыннары. Дары мен Роман эн сөп Роман эн сөпкө бэлиэтээтин бу уолаттар сарсыарда түөртэн бэстэн үлэлэрин саҕалыыллар уонна киэһэ тоҕуска уоҥҥа бүтэллэр бу күнү быһа аттарын кытта үлэлээн, суруйан-тараан, аһатаан барытын көрөллөр. Санаан бу ыраас хааннаах ылгы ураты ирдэбили. Ураты ирдэбиллээх. Аһылыгар да көрдөххө, кырдьык кинилэр хаамы үчүгэй аһы тутаһа дьаллар. Үчүгэй хаачыстыбалаах оту ылаллар, дьаабылыканнан кэлбитчиэн ааттыыллар, хоҕуруттан кэлбиттэр. Кырдьык анара хоҕуруу бу уже кейдербут ачыкыларын көрөбүт. Иннокентий, Иннокентий Иванов. Анатолий Куличкин, Геннадий Мордовской, Спирден Тимофеев. Дьэ уолаттар бэрт холкулар, кэтэһэллэр. Төһөннөн Закей холку да сылгыта холкутуйар. Онон те уолаттар сылгыларын түстүйдүүллэр, тан кэтэһэ олороллор. Билин Дримшот кэлэн боксаҕа киирдэҕинэ старт ыытыллыа диэн буолла. Онон Дримшоту кэтэһэбит. Бу трибуна иннинэн дримшот ааһан иһэр. Көрдөххөттөн хадара холкутуйбут дримшот бэйэтэ. Окко да уолаттар да көрөллөр. Манна олорон эрэ уолаттар тугу кэпсэтэллэрэ буолуо, Роман? Биһи таайар эрэ буоллахпыт дии. Манна Онтон дьээбэлэһэллэр им бу күлэ олороллор. Ото бу бэйэ-бэйэлэрин кытта олох тэҥҥэ үлэлииллэр. Биир конюшнаҕа доҕордуу аттары олороллор, бииргэ аһыыллар, эбиэттииллэр дии хонон ким да манна улаханнык бэйэ-бэйэтэ өстөспөт, улаханнык оннук күрэхтэһии тыынын тутан баран бүппүтүн кэннэ олох доҕордуулар, кустуһа дьалар да Онон бу ат сүүрдээччилэр дьэ хаамай биир олох түмсүүлээх спорт көрүҥэ буолар. Уонна бу сүүрдээччилэргэ киирэр буоллахпытына уолаттар сүүрдүөх сүүрдүү иннинэ биир ый курдук ыйааһыннарын эмиэ тустуктар курдук ким түөрт, ким биэс, ким 2 киилэ быраҕан дьэ бэлэмнэнэн күн аайы үстүү биэстии километр сүүрэн бэлэмнэнэллэр. Оннуттан кыһыны быһаттарын минэллэр буоллаҕа дии кинилэр. Ол туспа бэйэтэ ураты дьарык буолар. Дьэ Дримшот киирдэ. Этиллибитин курдук алтыс дорожканан барар буолла. Ол кэмҥэ манна биһи этиллибитин курдук улахан мэһэйи үөскэтии Аттар түстүлэр. Ити Гоинап мөхсөн баран бастакы миэстэ таҕыста. Ити Dream Shot түргэн атахтааҕынан хим биир бастакы миэстэбин былдьаһабын диэн бастакы күөҥҥэ таҕыста. Онтон ататтар буола тутуһан иһэллэр. Ити Арылхан биир фаворит бүтэһик тутуһан иһэр. Ыксаабакка бэйэтин темпантан бэйэтин былаанын тутуһар. Уонна бу туорайга кииригэ кини аҕыйах миэтэрэнэн ылан үһүс миэстэҕэ таҕыста. Дьэ Дримшот күүстээх темпо оҕус биэрдэ диэххэ наада. Кини бастакы миэстэҕэ иһэр. Киниттэн улаханнык хаалбакка Гоиннап уонна үһүс Арылхан Анатолий Куличкин эмиэ тутуһан иһэллэр. Дьэ бу жокейдар нууччалыы тыха посадкаларын көрөҕүт. Бу бары олох атахтарын төбөтүөр олох бу икки куругу быһа олох ыарахан үрдүгэ үлэлээн кэлиэхтэрэ. Бу Арылхан Ыыппата, ыыппата, Дримшота ыыппата. Ыытан бистэхпааны куотан хаалыы диэтэ быһалаах Анатолий Куличкин. Тактикатын баннык оҥорбут быһалаах. Аадьу кэтии иһдэн, батыһа иһдэн икки курук эккирэтэбин уонна финишка үлэлиибин диэн. Дэ билин көрүөхпүт буолла. Иккис курукка күүскэ үлэлиэхтээхтэр бу сылгылар. Онон этиллибитин курдук бу иннинээҕи үрдүү Боливар уонна Түмэн бириэмэтин эмиэ куоһара атахтаахтар. Онон икки былааннаахтар. Бастыыр уонна анарааҥҥы бириэмэни куоһара. Билиҥҥитэ Дримсот сүүрдэстэ Эмэн Гаврильев тутуххана. Арылха хараманныгыттан бастыы кулуктан да барда дии. Бириэмэни сыстара болу да Анатолий Куличкин. Үчүгэй миэстэтэ хаһатыр, үчүгэй бириэмэҕэ. Ону бу Дримшот дьаманны күүскэ бысыһан киниэхэ эмиэ мэһэйдэри үөскэтин сөп. Но Дримшот бу манна биир курукка дьаха күс күһүрээччи, онон бу билин икки курукка тыын ылан баран бардаҕына даҕаны кини түргэн атахтаах, скоростаах албы буолан финишка күскэ өлүннэ. Дьэ ох тэбис тэҥҥэһэллэр. Бу Арылхан атаакалаан баран тас өттүнэн киирэ сатаан баран тутуста. Дримшот темпоны өссө күүскэ эбэн биэрдэ, ол иһин Арылхан анараа көнөҕө билигин баһаарсаллара буолуо. Гоинап улаханнык хаалбакка үһүс иһэр, ол гынан баран иһин тэйиччи диэххэ наада. Ол да буоллар Дримшот Дримшот өссө икки корпус икки корпус арыттанна. Туох Арылхан ыппат. Арылхан ыппат. Это Жакей үлэтен эрэр. Кыччатар. Дьэ устаҕа таҕыстылар. Устаҕа тахсыга бу Арылханы эмиэ күүскэ үлэтэн эрэллэр. Таһыйбаккалар бу посыл диэн биэрэллэр. Күүскэ үлэтэн эрэллэр бу Арылхан. Дьэ аттар Ойнааттан өссө тэйин биэрдилэр. Dream Shot-оттон бу тэппит атаҕын олох кубулуппакка олох баран иһэр. Ол кэм Арылхан бу хапаастаах иһэбин диэн өссө күүскэ үлэлиэн баҕарар. Дьэ тэбис тэҥҥэ буоллулар. О, Арылхан иннигэр таҕыста. Арылхан иннигэр таҕыста. Уох, уох. Дьэ да тренер киси буолла. Аны Арылхан таҕыста иннигэр. Уолаттар финишка поворотка киириигэ олох бастакы киирэ хананнылар буолах. Дьэ Дримшот иннир килээтэ аны. Дьэ курдук дьэ Дримшот. Дьолох маннык тэҥ киисигэ бу ыһылгылар үчүгэй бириэмэ көрдөрөр буоллар быһылаах диэн этэбит. Ону бу дьэ үһүс киирэн көрөөһүнэ буолла. Арылхан өссө темпатын эбэн биэрдэ. Жакея хылыһын туһунан таһыйар күүскэ. Дримшот эмиэ күүскэ таһыллар. Хана. Тас өттүнэн Арылхан. Гоинап киирэн Дьэ бу маары Боливар киирбитин курдук эмиэ Гоинап олох күүскэ киирэн икки ардыларынан иккис миэстэ тахсар курдук Арылхан бастакыта тутан иһэр. Ол гынан өссө ол тас өттүнэн үөһээ бүлүүлэр киирэн эрэллэр. Голден Ас ол ис бровканан Голден Ас киирэн эрэр. О, дьэрэ. Арылхан дуу. Гоинап! Буойуннаах фин биир бастакы миэстэбин ылабын диэтэ. Дьэ бу маннык буолар. Дьэ бу Арылхан фаворит диэпит уокканаммыт үс икки үһүскэ дьэ буолуох тутуһуу маныһыы кисси түмүгэр Гоиннаап Ол дьэ хамаандатыгар биир үчүгэй үчүгүн аҕалла диэн буолар. Дала үчүгэй финиш буолла. Эти Голденас өйдөөн көрдүгүт үһүс миэстэҕэ улаханнык кисси оҥорду. Дала эдэр сылга кини Гримшот бүтэһик пятисокканы тулуйбата уонна арааһа төрдүс кэллэ быһалаах да. Голденас үһүскэ таҕыста. Дара биһинни битер Бу забег кыайылааҕа Гоенап, Амма. Бу Спиридон Тимофеев этэллибитин курдук аннара хүддүрүт тактикатын туһанан бүтэһик метрелерге олох күүскэ үлэлэттэ. Ираттан Москваҕа сүүтүбүт опыта көмөлөстөҕө дии. Спиридон Тимофеевка. Спиридон Тимофеев бу Анатолий Баишев. Тренердаах Гойнап. Чэ бу маарын эпиппит Тасмания оҕото, Дербийскэ оҕото уонна бу Франциско Гой диэн манна биир улахан хааннаах ылгы удьуора буолар. Онон бу хаан хаана өттө, уонна бу Франциско Гоя бу туга суола бу кини толбонугар көстөр. Батта Франциско Гоя эмиэ маннык толбонордоох буолар кини оҕолоро. Буолтан эһэлэриттэн Галилеяттан бэриллибит толбон буолар инник. Осонон Галилеяттан оҕолоругар үчүгэй качествотын биэрэн билигин аан дойдуга хаамый аттаах хуоллаах атыы быһыытынан биллэр. Бу соторутааҕыта Англия ытыллыбыт Дьэ бу билии повтор көрдөрөллөр. Хаталааһын буолла. Манна бу бастаан Дримшот бастакы боксаттан таххан хаалытын көрдөрдүлэр. Бу билигин кини алтыс боксаҕа киирэн барда. Дьэ, старт, икки старт. Дьэ бу манна эмиэ Гоина бастакы метртэн олох сүрдээччитин тутуутун Тоҕо көтөн бастакы миэстэҕэ таххаһатаата, ол коман Жокей сүрдээччи тутан өссө өйөөн бүтэһик миэтэлэргэ үлэлиэхпит диэн буолла. Оттон бу бастакы туорайга Дримшот Бастыы курук бу, Роман. Бастыы курукка тэйэн биэрдэ, ол гынан бу арылхан Гойнаабы аһан эрдэттэн үлэлээн Дримшоту ытыа уһуктаахпын диэн планнаах диэбит. Манна та бириэмэҕэ мүллүлэтэхтэр дии. Билбээччилэр. Текиннэр мэлдьи по дистанции үлэлииллэр, сүүрдээччилэр бу иннинэ бириискэ эрэ сүүрэллэр буолла. Инники эрэ кэлиэххин наада. Билигин буоллаҕына икки заезд. Бириэмэ, зачет. Улууһун тиһэ көмүскүүр. Ол барыта тактикаҕа оруоллаах буолла. Ону бу манна этээччилэр икки тэҥ сылгы күүскэ бысыһан бу тэбис тэҥҥэһэллэр. Көрөҕүн бу төбөлөрү тэбис тэҥнэр тумсулара. Бу дримшот онно арылхан күүскэ тэҥҥэ киирсэ сырыттахтарына үһүс ат тыын ылан баран дьэ олох бу бастакы фавориттар мөлтүүр кэмнэрэ дьэ туһанна. Күүскэ туһанан киирдэ. Бу манна дьэ көрөҕүн бу киэн тэҥҥэ баран иһэннэр бысыһыы буоллахтар. Горинап аҕыйах уонча корпус хаалан иһэн аадьы тыыныллан иһэр. Дачта түрдэн Тимофеев маннык түгэни элбэхтэ боругулаатаҕа дии Москва ипподромугар. Онон көрөҕүн болорорун да көр, холкуатык олорор диспүт. Тоҕо эрэ бу ыыппат мээнэ уонна Дигини көрдөххө олох хүббэччэ хүббэтэн дахха корпус курдук хаалан иһэр курдук окалама ыгылыйбакка ол өссө тутан иһэр. Дьэ бу манна бу маннык күүскэ бысыһыы икки тэн кылаастаах ылгы киирсиитэ дьэлбэҕи баһаарар эбит этэбит. Батта өссө бу икки курукка хаамай улахан баһааралаах. Билигин сотору бириэмэн көрүөхпүт буолуо эмиэ тэбис тэҥэ иккис киирсиилэрэ буолар. Иккис атааката арылхан киинэ. Билим оттон бу тэҥ киирсиигэ элбэх күүһүн бараата уонна үһүс миэстэ кыайан ылар бу хаалла. Кинини бүтэһиккэ голдан аас этте. Төрдүс буолла. Арылхан тас бровканан атаакалаан бара сатаата, ол гынан баран бу кинилэр иккилэригэр олох аҕыйах метр хаалтын кэннэ финиш көнөтүгэр бүтэһик көнөҕө бу Гуйнап хаана үтүн онуттан бэлэми күүстээҕэ көрдөрөн олох кыл мүччү бүтэһик метрэҕэ чаҕылхайдык кыайда. Бу манна көрдөххө Арылхан холкутук баран иһэр курдук ол гынан баран бу манна кыратык темпатын өссө Гуйнап өссө күүһүрдэн биэрэн бу олох аҕыйах метр хаалла бу. Биир-икки ойуу уонна бу кини тумса төбөтө таҕыста уонна бу финишнай көнөҕө корпус аҥаар курдук аҕалан кэллэ. Ити Голден Ас үһүс арылхаҥҥа лаппа чугаһаан баран. кыайан иппэтэ. Аҕыйах метр хаалбыт ол баар соло өһөр буолар. Онон чэтинник улахан үрдүгэ Манчаары оонньуутугар маннык буолар. Дьэ бу бастакы иккис үрдүбүт бириэмэтэ Гоиннаах бириэмэтэ үс мүнүүтэ биэһин ыла биэһин биир дэһэтэй Амма Арылхан Чурапчы үс мүнүүтэ биэһин ыла сэттэ уон аҕыс буолла. Голден Аас үсүһүнэ кэлин үһэ бүлэргэ үс мүнүүтэ биэһин биир нол сэттэ дэһэтэй көрдөрдө. Dream Shot бастыгыттан баран баран бүтэһиккэ кыратык мөлтөтөн Мэҥэ Хаҥаластар үс мүнүүтэ биэһин биир төрдүн үс уруннулар уонна Арабика Тааттаттан үс мүнүүтэ биэһин биир аҕыс уон түөрт. Эмиэ олох Dream Shotка чугаһаан баран хаалла. Оттон биир интэриэһинэй диэн Роман бэлиэтээн көрдүн. Бу иккис заездка барбыт сылгылар бары бастакы заезд кыайылааҕын Боливар бириэмэтин тупсаран кэлбиттэр. Оннук ити иккис үрдүгэ барыта куһаран иһэллэр. Боливарбыт төһө да кыайдар уопсай түмүккэ бу Манчаары зачетугар алтыс бириэмэлээх булан хаалла. Ити ити баара бу заеһынан сүүрүүгэ кыһыыта диэн. Эн дистанцияҕын бэйэн заездкын кыайаҕын ол гынан баран бу зачетнай команда зачетнайга ити алтыс миэстэти тэбиллэн хааллаҕа дии. Боливар арай бииргэ барбыт буолуннар Хартыына олох атын буолуо этэ буоллаҕа. Хартыына олох атын буолар. Уон ат түстэҕин олох атын буолар. Маны иннигэр түөрт ат киирдэҕин олох ыала биир истиэннэн ону хитэргэ хаттардаах буолар. Сонно били нууччалыы тэхэ коробка диэн баар буолар. Иннигэр ойоҕосторгор уонна кэннигэр түөрт ат турунан сүүрэн иһэр буоллаҕына, онтон тахарга олох лаппа ыархан буолар. Онон күстээх жакейдэр сүүрдээччилэр инник коробкаҕа эбэтэр истиэнэҕэ кэтиллибэттэр олох. Тутуһаннар хаалаллар эбэтэр инникиттэн бастакы миэстэҕэ хаатыллар. Холобур мааҕын Арылхан Жакеян Анатолий Куйскай бэлиэтээбиппит. Кини биллэн туран бириэмэҕэ үлэлиир быһыылаах Бириэмэҕэ үлэлиир. Кини Арылхан биһи сүүрэрин билэбит. Кини олох кэннигэр хааламмаан иккис куруук көнөтүгэр бүтэһик көнөтүгэр үлэлээччи. Манна була хара маннайгыттан билим суоту эккирэтэн барда. Бу именно бириэмэҕэ үлэлээһин. Эмиэ Чурапчы хамаанатын бэйэтин тактиката буоллаҕа дии. Онтукута өппөрөлөөн бу көрдүн Арылхан Кэтэһэ манаһа дьыбыттар ол баар бириэмэ олоҕум диэн. Ол иһин маҕан эмиэ ханатан ханатан эппитим батта иккис бары дьахадара били кинилэр бириэмэлэрин билэбин уонаттан ол ону эккирэтэбин диэн. Эмиэ даҕаны хайдах үчүгэй курдук иккиһинэн буола иха баттыыр курдук батта хайаан да иһтиэхтээххин ону диэн. Онуттан бу Арылхан бэт үчүгэйдик ити иккис кэлбитэ бу Чурапчы хамаандата эмиэ уопсай түмүккэ инники күөҥҥэ таххыгар Очко аҕытыр үчүгэй түмүк биэрии буоллаҕа дии билигин. Даан дьэ кырдьык билин хамаанданан киирсии ытырхайан эрэр көрдүбүт батта. Амма даҕаны куһаҕана суох. Икки ата кыайда. Гоин ап уонна мааҕын бастакы сүүрүүгэ Night shot, night shot, аха. Аммалар билигин оттон үчүгэй турукка иһэллэр дии санаата. Билигин икки хүдүү баар. Онно көрүөхпүт. Оттон икки тыһыынча уон сэттэ сыллаахха бу Чурапчы уонна Амма эмиэ олох инники күөҥҥэ сылдьыбыттара, онтукаларын дакаастааннар билигин эмиэ бу икки диста Чэ, үһүс миэстэҕэ таҕыста Golden Ace Үөһээ Бүлүүттэн Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ чөйдүк иһэллэр диэн бэлиэтиибит. Иккискэ Чурапчыттан бу эһэй ниитигэр Үөһээ Бүлүү Golden Ace хаһаайына, иккискэ иккис миэстэни ылар итистэ Чурапчы Арылхана уонна бастакы миэстэни бу үөрэ-көтө ылаллар Аммалар буойнааттарынан. Манчаары маннык эмиэ тыҥаһаннаах буолара, араас соһуччу түгэннэр буолара эмиэ күрэхтэһиини киэргэтэр дии санаата. Куруук фавориттар кыайаллара эмиэ көрөөччүлэргэ хоччо тоһох буолан сөп. Бу Горнай улууһун биир киэн туттар киһитэ Николай Иванович Андреев Упрдур Бүлүү диэн суол оҥоруутунан дьарыктанан тэрилтэ директора кэлэн бастакы миэстэҕэ бириис туттара сылдьар. Улуус баһылыга Никита Викторович Андреевы кытта. Дьэ, кыайыылаахха биэһин тыһыынчалаах сертификат туттарыллар. Үһүс сүүрдүү үс тыһыынча үс миэстэ метрик кыайыылаахтарын бу иһин көрөҕүт. Бэйэлэригэр эҕэрдэлэһэллэр. Онуттан дьэ билигин икки үрдүү хаалла. Манна хаамай быһаарыылаахтар баран иһэллэр. Хаалан эрэллэр. Бу туорайдар дорожка кэннэ суолбут ипподрому дорожкатын От ыйын 11 күнүгэр Саха телевидениетигэр сарсыарда тоҕустан хапсаҕай күрэҕэ, күнүс иккиттэн хапсаҕай финалын уонна түөртэн хапсаҕай муҥутуур кыайыылааҕа ким буоларын туоһулара буолуҥ. Мааман ханаалга сарсыарда тоҕустан күнүс бииргэ диэри национальнай многоборье сүүрүү көрүҥэ түмүктэниэ. Бу күн Манчаары сүрбэ биири сонньуулара түмүктэнэн, кыайыылаахтар ааттара ааттаныа. Сабыллыы үөрүүлээх сиэрин-туомун көтүппэккэ көрүҥ. Букубаны хатыла тэҥҥэ бииргэ ыллыахха. А. Ат-ат-ат-ат ат-ат. Оҕолорго чохоонтон сахалыы алпаабыт ырыа буолан таҕыста. Төрүт дорҕооннору сөпкө саҥарыҥ, оҕолоргут алпаабыты үөрдэр түгэннэрин уһулан ыытыҥ. Бары тэҥҥэ ыллыахха, оҕолорго үөрэтиэххэ. Сахалыы алпаабыт чохооҥҥо баар. Истиҥ илдьиккэ эҕэрдэни суотабай түлүпүөнүнэн, компьютерынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания nvk-онлайн.ру сайтыгар киирэн маннык ыытабыт. Сайтка проекты диэни булабыт, истиҥ илдьити талабыт. Ааппытын, түлүпүөммүтүн, электроннай аадырыспытын, эҕэрдэ тыллары толоробут, хаартыскалары талабыт, «Отправить» диэни баттыыбыт. Уонна төлөбүр сууматын суруйан Яндекс кошелектан эбэтэр баан картатын талан «Перевести» диэни баттыыбыт. Истиҥ илдьиккэ интернет нөҥүө эҕэрдэни ыытар судургу буолла. Привет, я цифровой помощник Айта. Моя задача помогать гражданам, передавать обращения в органы власти. Я принимаю звонки по номеру 510000. Когда поступит ответ, я перезвоню вам. 17 июня официально опубликовано решение о назначении выборов депутатов Государственной Думы 8 созыва. Это дата старта избирательной кампании. При составлении календарного плана подготовки и проведения выборов большинство сроков избирательных действий исчисляются от даты назначения выборов либо дня голосования. Календарный план любых выборов необходим для единообразного применения сроков выполнения избирательных действий, которые прямо определены избирательным законодательством. Отталкиваясь от даты назначения выборов, свою работу планируют избирательные комиссии всех уровней, политические партии, кандидаты, средства массовой информации, органы государственной власти. Избирателям тоже важно знать эти планы. С даты старта избирательной кампании начинается отсчет сроков избирательных действий. Среди них опубликование списков избирательных участков, выдвижение, сбор подписей избирателей, представление документов, регистрация, подача заявлений о голосовании по месту нахождения, уточнение списков избирателей, утверждение формы и текста избирательных бюллетеней, представление списка наблюдателей, голосование, установление общих результатов выборов. Дистанцияҕа түөрт тыһыынчаҕа сүүс метр таҕыстылар. Икки заезд. Бастакы заездка кимнээх бараллар, Роман? Бу хэттис сүрдүүбүтүгэр биһиэхэ дьэ быһаарылаах киссиигэ 4 300 метр олотор үс курукка таҕыстылар. Саха ылгылара Кустук диэн бу Намтан үүрэр, Сиэриккэ диэн Ньурбаттан кэлэһэрдэр, уонна Горнайдар Ыйдаҥа диэн ылгыны боробулуллар бу дистанцияҕа уонна Кырбый диэн бу элбэхтэ уһун дистанция үһүбүт Сунтаар ата буолар уонна Өлүөхүмэттэн Дьулуур диэн кэлэһэрдэр. Алтыс нүмеринэн барыаҕа Хаҥаластар кэскиллэрэ. Онтон бу манна дистанция өссө уһаан биэрдэ, онон бу 4-800 дистанцияны тулуйаллар диэн этэбит биһиги хака боруодатын халкылара, хака халгылара дьэ. Уһун кыһын туораабыт ыарахан тыйыс условияны тулуйа сылдьар чэпчэкитик аһаарар сылгылар дьэ 4-8 сүүһү олох эмиэ күүстээхтик барааччылар. Ол гынан баран манна наһаа күүскэ барбаккалар дьэ олох дистанция тухары уһун субурҕа буоланнар. араастаан киирсэр. Ол гынан баран манна ити 3 тыһыынча күүс дистанция курдук финишка ти Боливар эбэтэр Буйнаап курдук олох куруук аҥаарыттан да хаалбыт ылгыга кэлиэхтэрин сөп. Бу манна олох дистанция уһун киэҥ, онон ыарахан буолар. Онон дьэ уонна ким хайдах кэлэрин биһиги олох ыараханнык хабаҕалыыбыт. Ол гынан баран бу манна Кустук диэн биир кыахтаах ылгы кэлэн бэлэм биллэр. Онон бу ааспыкка эмиэ үрбүтэ, онно бэһис буолбута. Онон бүгүн даҕаны бириэмэтин тупсаран, уоннаттан улууһугар баал очко аҕалар сылдьар, аҕалаары сылдьар. Яратан билигин үс дистанция, үс зачетный дистанция бүттэ, Роман. Ол түмүгүнэн үс лидер быһаарылынна диэххэ. Амма, Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас. Эрэй дэхси баран иһэллэр. Тон Амма көрдүбүт икки ата кыайда, ол гынан биир дистанция 11 место буоланнар кинилэр пока 13 штрафной очколаахтар. Онтон Чурапчылар Ютон Барс биир дистанция кыайда, ол гынан барантан биир аттара бэһис, биир аттара иккис кэллэ, онон аҕыс штрафной очколаахтар. Уонна Мэҥэ Хаҥаластар. Төһө да кыайыылара оһох буолбутун иһин аттара иккис, үһүс уонна төрдүс кэллилэр. Онон тоҕус очколаахтар. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ үс команда 11 командаттан чорбойон диэххэ, оттон ас сүүрүүтүн тылынан инники күөҥҥэ таҕыстылар. Онон билигин 4800. Биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ 4800 дистанция олох 180 градус командалар миэстэлэрин бутуйан турар. Онон биһиэн олоруннук күүсүүрүнү кэтэһэбит дуу или кэтэспэппит дуу? Кэтэһэбит отто бу Аммаларга кырдьык иккис хүрдүгэ 11 миэстэни ол бүтэһик миэстэ буолбут Леди Левинсон диэнти улахан кэлии сылгыларга хүүрэн тон 11 эрэ баалланна. Тинне буоллаҕына биһиги кэтэспиппит Мейзиккин диэн бу Ил Дархан бирииһигэр былырыын иккис миэстэлээх улахан атыыр кэлин хүрүктээх этэ ол командтаран балан туоран хаалан те Леди Левинсон улахан хүрүктэрбитте 11 очко. Онон бу биир хүрдүү олох Аммалар тэбэн биэрди. Икки бастакы миэстэлээхтэр ол кынамай биирдэрэ 11. Онон бу манна эмиэ хака сылгылар элбэҕи быһаарачтар. Таблиаттар киирэн эрэллэр. Билин бу старт машинаны киллэрэннэр көрөҕүн, ноор бу саха сылгыларбыт, сиэнчэрдэри этэ да барбаппыт. Бары старт машинаттан старттыыр үөрэннилэр дьолох. Ото баар хака сылгыларын олох барыларын биирдэ старт боксата ыытыахха дөһөбүтэ буолуо. Ол комментарийчилэр быраабыларын тутустулар балаһыанньаннан. Командалар арахсан бардылар. 11 ат, 2 сүүрдүүгэ араҕыста. Дьэ командалар аттарын киллэрдилэр, бары бэлэмнэр. Мөхсөллөр те бу олдулар Те бу о Бардылар! Бардылар, бардылар! Гера хана горная ата Виталий Петров. Ити Иккис нүөмэрдээх. Сиэриккэ тахса курдук уонна ити кинини кытта тэҥҥэ ыйдаҥа баран эр. Та билигин үс курка бараллар дии. Бастыы курук разминка курдук ааҕар булахпыт дии. Хонно қарыйыта Бу саха алгылар олох бастыгыттан тэбис тэҥҥэ бардылар. Онтон бу дистанция тухары тэнийэллэрэ буолар диэн бар. Сиэриккэ бастаан иһэр, ол гынан баран кустук эмиэ бастакы миэстэҕэ таххар былааннаах иһэр. Кинитин баппа чугаһаата. Кутуругар олоруста диэн буолар. Уонна ыйдаҥаны Виталий Петров эмиэ үһүскэ тутан иһэр. Ол гынан манна олох тугу да эрдэттэн киһи кыайан эппэт. Ити Сиэрикэ уонна Кэскил инники иһэллэр. Ол гынан баран улахан атыы суох. Таблин аттар бастыы куруктарын аҥаарын эрэ бардылар. Ханатабыттан күндү көрөөччүлэр бу билигин биһи аттарбыт үстэр киһиэхтээхтэр. Бу Бэрдигэстээх ипподромун суолун. Онон өссө даҕаны сүүрүөхтэрэ. Тан 4800-кэ бу саха сылгылара быһа холоон сэттэ мүнүүтэ курдук сүүрэн сүүрэллэр. Онон өссө бу сэттэ мүнүүтэ курдук биһи кинилэр сүүрүүлэрин көрүөхпүт уонна кинилэр хайдах сүүрэн иһэллэрин кэпсиэхпит. Дьэ бу хара маҥнайгыттан бу киат көрөҕүн да Сиэрикэ уонна Кэскил эрийсэн бараллар. Күстээх баатыйын баны биэрэн баран иһэллэр диэхананда. Бу баара уоҕа биир курук. Маҕан та көрбүппүт батта. Дримсот уонна ким Арылхан Шоба күстээх баатыйын биэрэн бараннар Гоенап пинишке кэлэр хитэн ылбыта дии. Ити үһүскэ иһэр кустук диэнтэн биһиги этэн ааспыт правительство бирииһин бэйэтин кэмигэр ыла сылдьыбыт улахан сүүрүк кылга буолар. Кини бу улаханнык хаалбакка сүүнэн тутуһан иһэр. Күөх хамсаллах от күөх. Сиэриккэ темпаты темпатын аҕайатта диэххэ наада бу кэскил бастакы миэстэ таххар былааннаах диэн. Коматурага эмиэ тэбис тэҥнэһэллэр. Кустук үсүһүнэн бу биир кругу толороннор иккис курукка бардылар. Яра кэскил инниэ тахыбыда. Кэскил инники олох тэбис тэҥэһэллэр. Ылгыларын өйөөн тутан иһэллэр, бу маннаттан дистанция өссө да уһун, аҥарын да аһар иттэр. Дьэ чугаһаатылар, онно бу үһүс миэстэ кустук темпатын эбэн ити сиэриккэҕэ чугаһаан эрэр. Кустук сиэриккэни болох чугаһатта, лаппа чугаһатан бу билигин ааһан эрэр. Эһэ көрөкүтүөр бу ааста. Кэскил эмиэ хайдар темпатын тутуох курдук ыксаабакка баран эрэр. Онно тэти үс бастакы олох эккирэтээччилэрин үс хаалбыттар олох лаппа тэйиччи быраҕан иһэллэр. Манна ким тулуурдаах, ким бэлэмнээх, онон бүгүҥҥү күҥҥэ жокей үлэтэ эмиэ улаханы быһаарыы, онон эрдэттэн ыллыбыт былааны тутустахтарына хамаандаларга улахан очкону аҕалыахтара. Билигин тон кэскил. Кэскил өссө тутуурдаах диэххэ тугун күүскэ тэйбит. Аха, күүскэ тэйбит, тугун эппит атыытын кустугу чугаһатын баарбата. Оттон хим бу тутурдаах эһэр, олох маннык күүскэ ыппаттар. Оттон эмиэ бириэмэҕэ барара буолуо дии билигин. Үлэлиирэ буолуо дии. Бириэмэ кынан баран эмиэ финишка олорон хаалбар курдук диэн былаанналар. Оттон билигин бу дистанцияҕа бастакы заездка барбыттар наар бириэмэнэн хотторон иһэллэр. Оттон түөрт тыһыынча сүүскэ бу билигин бастакы заездпыт. Онон ону эмиэ тренердэр учуоттаатахтара дии. Суот расчет бөҕөтө буолуо бу Кустук хин биир эмиэ чугаһаан эрэр. Бу иккис куруктарын түмүктээн эрэллэр. Билигин бу финишнэй көнөҕө бастакынан Кустук кэскил ааста уонна кинигэттэн Кустук иһэр. Бүтэһик курукка бу кэскил Жакея үрдээччитэ кэннин хайыһан көрөр. Уонна бу Кустук бэйэтин үлэтин хаҕалаан эрэр. Бу билигин туорайга кииригэ өссө чугаһаан курдук көстөр. Чугаһаан эрэ аҕыйах корпус хаалларбыт. Сиэриккэ үсүһүнэн иһэр. Ол гынан бу кэскил олох түргэн атахтаах диэн билэтиэххэ наада. Бу олуга даҕаны киэҥинэн онтон холку оҕустук иһэр. Бу кутуруга көтөн иһэр буоллаҕына сүрдээччилэр этэллэринэн хапаастаах иһэр диэн. Ньолбуйан испэт. Онно билигин үчүгэй бириэмэҕэ баран иһэр кэскил биллэн туран устуктуун иккиэн үчүгэй бириэмэҕэ бараннар били уопсай түмүккэ үөһэ миэстэ таххардыы. Манна кырдьык бириэмэ аҕыта буолан бу жокейдар күүскэ былааннаан үлүктэрин наада. Бу кустук дьэ темпатын күүскэ бэһатыыр. Хаалбат ээ. Чугаһатар курдук даҕаны бу иһин биир арыттара киэҥ буолан лаппа чугаһыы илик. Бу кэскил өссө кыра тутурдаах, бу билин өссө финишка олох күүскэ үлэтиллэрэ буолуо. Кэскил эһэн диэтэр бу кыһыл камзоллаах хаҥаластар ылгылара туорайга киирэргэ киирэри чугаһаата, онтон бу кинигэнтэн кустук балаччарыттаах иһэр. Аны дистанцияҕа иһитиэхтэрэ да бу аҕай хаалбыт метрэ. Ол да буоллар кустук Нам хамаандатын сүүрүгэ хаалбат эккирэтэр. Оттон эмиэ бириэмэҕэ үлэлиир буоллаҕа дии көрөҕүн. Хала. Дьэ бу этиллибитин курдук кэскил өссө темпадан күүрдэн биэрэр уонна бу туорайга кииригэ өссө күүскэ үлэлээн олох арытын олох өссө куоһаран иһэр. Дьэ бу бастакы миэстэҕэ бу иккис дистанцияҕа иккис сүүрүүгэ баар сылгыларга бириэмэ аҕалан күүскэ. Тары бу көрүөхпүт эрэ бу сүрдээччитэ таһайар бу манна Манчаары оонньуутун урутата буолар. Ол хайаан даҕаны төһө да бастаан истэргин бириэмэни ылар буолаҥҥын таһайан олох күүскэ бу бүтэһик миэтэрэҕэ туох баар кыаҕынан кэскил бу олох олуга холкута уонна скороһа түргэнэ көһүннэ уонна бу лаппа кыахтаахтык бастаата. Оттон бу кэтэһиллибитин курдук кустук бириискэ олордо, ол гынан баран бастыа диэн абаҕалааһын туолбата, кини иккискэ кэллэ. Онтон үһүс миэстэ иһин ыйдаҥалаах Серика улахан киирсии буола турар. Дьэ уонна миэхэ көстөн ол гынан баран күүскэ киирсии буолан түмүккэ ыйдаҥа, дьэ горнайдар эмиэ. Баалларын хоруннулар, сиэриккэ тэбитэһиккэ ньалбытан биэрэн төрдүскэ хаалла. Дьэ, горнайдар аттара Виталий Петров олох үчүгэйдик сүүрдэн үһүс миэстэ аҕалла. Ол гынан бастакы заезд. Эмиэ иккис заездтарбытын кэтэһэбит. Аны кискэ билин кылбар барар. Эмиэ кэтэһэбит. Ханна бириэмэ кэлэр. Бэһис, алтыс аттарбыт дистанцияларын түмүктээн эрэллэр. Тэһи иннигитигэр көрөҕүт бу бастакы заезд 4 метраҕа кыайылааҕа Кэскил. Бу Кэскил бу дистанция бу үрдүүгэ хаама эдэрдэрэ буолан биэрэр. Кини 2016 сыллаах төрүөх. Онтон кини кэнтэн кэлбит Кустук 2000 сыллаах. Бу маннык хахаттара ылбылара маннык Саастара олох киэҥник арахсар. Эн кэскил бу билигин жокей яһаҥҥа сүүрдээччи яһаҥҥа барыаҕа. Дьэ бу кырдьык лаппа кыахтааҕын көрдөрөн миир бу этэҥҥэ сырыттаҕына бу 4-9 сүүскэ даҕаны уһуҥҥа даҕаны кыахтаах алгы диэн биһи билити көрөбүт. Батта. Дьэ олох үчүгэйдик кыайан кэллэ кэскил. Бу аты Иван Ушницкай дьарыктыыр Хаҥалас Нөмүгүтүгэр. Оттон Нөмүгүгэ биһи билэбит икки тренотделение бар. Иван Ушницкай тренотделениета уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатын тренотделениета базаланар онно. Онон дьара повтор барда. Дьэ бу хатылааһын барда, бу биһи иннибитигэр ыйдаҥа тахыа курдук буолла даҕаны сиэриккэ олох бастыгыттан темпаны түргэн атаан көрдөрөн эмиэ бастыгынан ойдо. Бу манна көрдөххө кэскил бүтэһик таххан баран туурага кииригэ эмиэ темпатын эбэн олох бастакы миэстэҕэ таххардыы иһэр. Кустук бу манна көрдөххө төрдүһүнэн иһэр дии. Уонна бу кырбыйдаах дьулуур олох бастакыттан тоҕо эрэ тэҥэ кисибэтинэн хаалан хааллылар. Бу бастакыттан ким кемпе биэрбит Серика ону кэскил тутан баран бу хара манныгыттан бассан бастакы курук аҥаара бардахтара дии. Серика темпатын кэскил өйөөтө диэххэ наада. Уонна оттон өссө эбэн биэрдэ. Билигин көрүөхпүт тутурдаах иһэллэр, укунан баран туорага такыыга өссө таххан эрэллэр. Бу бастакы куругу түмүктээн эрэллэр. Ити бириэмэни тэнэрэллэр биһиэхэ бастакы кэскил кэскил бириэмэтэ 6 мүтэ 35 этилэр. Лаппа үчүгэй бириэмэ кэллэ. Кырдьык бу дорожкабыт ардах түһэн онон бу күүскэ үлэ баран бу тэрийээччилэр олох киэҥэтэннэр, угун чэпчэтэннэр уонна бу бараналааннар олох олох бэлэм турар эбит. Суолбут олох чэпчэки диэххэ наада. Онон билин ким быһый атахтаах ол киниэхэ чэпчэки үчүгэй оттон ыйааһыннаах улахан сылгыларга эмиэ түргэн атахтаахтары ситэргэ хаттардаах буолар эрдэ бараалаллар. Нэр аттарбыт иккис култуура баран эрэллэр. Манна уже бу кэскил арыттаммыт, сырдыктаммыт лаппа. Онтон сүүрэр маан бэлиэтээбитим батта Роман. Кутуруга олох Кутуруга көтөн иһэр. Көтөн иһэр, онон бу бэйэтэ даҕаны олуга киэҥ баҕайы, онон бу тэбиниитэ күстээх, онон хапаастаах иһэрэ көстөр этэ. Оттон ол диэбэккэ бу кустук хин биир олох финишка күүскэ үлэлээтэ, бу бүтэһик көнөҕө күүскэ үлэлээн. Бу иккис кругтара. Иккис кругтарын бүтэрилэрин ааһан эрэллэр, оттон бу маннык кэлбиттэрэ финишка. Улаханнык чугаһаппата диэххэ наада, өссө атан биэрдэ. Бу Бүтэһик туорайга киирээһиҥэ бу чугас курдук, кустук эмиэ хаҥаластар олох эрэл кыыма үөскээбитэ, бу кэскил үрдээччитэ кэннин хайыһан көрөр, төһө чугаһын ырааҕын уонна оттон бу финишка үлэлэтэн эрэр. Күүскэ үлэлэтэн эрэр. Ити билигин халыыһын таһааран бу ылгытын таһайан өссө күөттээн күөдьүтэн биэрдэ, онон бу ылгыта олох туох баарынан толору кыаҕын туһанан. Дьиҥэ бириэмэ суох буоллаҕына инник таһыйыы уохтаах этэ. Бириэмэ оҕолор манна кини үрдээччи олох илиитин өрө көтөҕөн манна трибунаны үөрэ көтө көрсүөхтээх этэ. Билигин олох сүкүндээх этэ. Онон ти бириэмэ аагыта буолан олох пинскалы атын хачайдаан кэллэ таһыйа-таһыйа. Оттон билигин кустук дьэ бу балачча хаалан баран эмиэ күскүллээн кэлэр. Дьэ бу бириэмэлэрин көрөбүт, хаҥаластар кэскиллэрэ 6 мүнүүтэ 35 сыла 26 дьэһэтэй көрдөрдө, бу эмиэ балачча үчүгэй көрдөрүү диэн буолар. Бу кустук кэнниттэн уонча күнүнэн хаалла 6 мүнүүтэ 45 сыла 41 ыйдаҥа Виталий Петров Горнайдарга 6 мүнүүтэ 56 сыла 11 дьэһэтэй, бу эмиэ. Балачча хаалбыт чиэн буолар. Сиэриккэ бу күүскэ киирсэн баран төрдүскэ хаалла. 6 мүнүүтэ 5 8 9 1 дэһээтэй Ньурбалар командалара. Уонна Хунтаардар кырбыйдара бу 5 миэстэ таххан 7 мүнүүтэ 36 ыла 26 дэһээтэй буолла. Онтон Дьулуур Өлүөхүмэлэр 4 5 1 10 дэһээтэй. Бу эмиэ хэтте 5 1 10 дэһээтэй. Бу холбур кырдьык чэпчэкитэ биллэр. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ бырааһынньык эмиэ табылынна диэххэ наада. Онон бу кэлэр үрдүгэр өссө күүстээх бириэмэ таххыта. Манна биир улахан былырыҥҥаттан ол да инники сыллартан улахан лидер кылбар, кылбар барыаҕа. Билигинтэн күндү көрөөччүлэр биһиги аттарбыт тахыктарылы кылгас рекламаҕа барабыт.